Evet, sayın hocalarım, sevgili meslektaşlar, değerli hemşerilerim. Bugün Doğu Türkistan Cumhuriyetleri Anma Günü ve Doktor Nebican Tursun'un Uygur Umumi Tarihi adlı bu panele hoş geldiniz. Şimdi bugünkü bu toplantının gündemine göre ben öncelikle Nebican Tursun ve bu eserleriyle ilgili kısaca bilgi vererek başlamak istiyorum. Bugünkü toplantımızı Ankara'daki Uygur Enstitüsü, Doğu Türkistan Cumhuriyetlerini Anma Günü ve Doktor Nebican Tursun'un Uygur Umumi Tarihi adlı eseri tanıtma adında bu toplantıyı düzenliyor. İlk önce bu toplantıya emeği geçen bütün arkadaşlara, kardeşlerime ben Uygur Enstitüsü adına teşekkür ediyorum. Şimdi Doktor Nebican Tursun kimdir? Bu eseri nasıl bir eser? Ben öncelikle kısaca bilgi vererek bu toplantıyı başlamak istiyorum. Doktor Nebican Tursun 1990'lı yıllarda Moskova'da tahsil yaptığı yıllarda yazmaya başladığı, 30 yıl emek harcayıp yazdığı 12 ciltli Uygur Umumi Tarihi adlı eseri yayınlanmaya başladı. Öncelikle kendisini tebrik ederiz, kutluyoruz. O şimdiye kadar mesai saati dışında bütün zamanında bu kitabı yazmaya sarf edip Uygurların eski döneminden bugüne kadar olan tarih anlatılan en kapsamlı, çok ciltli Uygur Umumi Tarihi adlı eserini yazıp bitirmiş bulunuyor. Bugünkü panelde tanıtacağımız adı geçen eserin Doğu Türkistan Cumhuriyeti dönemi anlatılmış beş cildin yedinci, sekizinci cildidir. Bu eser Doğu Türkistan, 1944'te kurulan Doğu Türkistan Cumhuriyeti'ni detaylı anlatmaktadır. Ben şimdi elimdeki bu kitap yedinci cildi. Çok kaliteli, güzel bir şekilde basılmış. İçinde tarihi fotoğraflar var, resimler var. Bu da sekizinci cildi. Bu iki cilt eser yayınlandı, dağıtılmaya başladı. Tekrar ben bunu Türk dünyasına, milletimize ve bütün tarih araştırmacılara hayırlı olmasını diliyorum. Şimdi Nebican Tursun kim? Kısaca bilgi vermek istiyorum zamanımız itibarıyla. Doktor Nebican Tursun, Doğu Türkistan'ın Aksu vilayetine bağlı Üçturfan ilçesinde doğdu. İlk ve orta öğrenimini Üçturfan'da tamamladıktan sonra 1981-85 yılına kadar Pekin Merkezi Milletler Üniversitesi Azınlıklar Dilleri ve Edebiyatları Fakültesi Uygur Dili ve Edebiyatı bölümünde okudu. 1985-1990 yılına kadar Sincan Üniversitesi Çin Dili ve Edebiyatı bölümünde öğretim görevlisi olarak çalıştı. Bu süre zarfında eski Uygurca, Uygur dil bilimi derslerini verdi. 1988-1990 yılları arasında Şincan Üniversitesi Orta Asya Araştırmaları Enstitüsü'nde Orta Asya felsefe tarihi üzerine yüksek lisans yaptı. 1990 yılında doktora yapmak için Moskova'ya giden Nebican Tursun, 1995 yılında Rusya Fenler Akademisi Doğu Araştırmaları Enstitüsü Orta Asya Uygur Tarihi alanında tarih doktoru ünvan ve payesini aldı. Nebican Tursun, 1995 yılında Moskova Doğu Üniversitesi'nde yabancı uzman olarak görev yaptı. 1996-98 yılına kadar Kırgızistan Yusuf Balasaguni Devlet Üniversitesi Uygur Filoloji Fakültesi'nde doçent olarak görev yaptı. 1999 yılında ABD'ye giden Doktor Nebican Tursun, 2001 yılından şimdiye kadar Erkin Asya Radyosu'nun muhabir, editör ve baş editör olarak görev yaptı. Şimdi de baş editör olarak görev yapmaktadır. 2000-2013 yıllarına kadar ABD'deki John Hopkins Üniversitesi'nin Orta Asya ve Kafkasya Araştırmaları Enstitüsü'nde Şincan Projesi'nde görev yaptı. O, Amerikalı tarihçilerle birlikte Şincan, Çin'in Müslüman Sınır Toprağı adlı kitabın Uygur Yakın Çağ Tarihi bölümünü yazdı. O, ABD'deki Doğu Batı Araştırmaları Merkezi'nin Uygurlarla ilgili projesinde görev aldı. Doktor Nebican Tursun, Uygur, İngiliz, Rus, Türkiye Türkçesi, Çince ve Kırgız Türkçesi ile 300 makalesi yayınlanmıştır. Erkin Asya Radyosu'nda 1000 civarında tarihle ilgili program yapmıştır. Doktor Nebican Tursun 1988 yılından bugüne kadar Ürümçi, Pekin, Moskova, Taşkent, Bişkek, Almata, Amerika, Türkiye ve Fransa üniversitelerinde düzenlenen sempozyumda Uygur tarihi ile ilgili 60 civarında bildiri sunmuştur. Nebican Tursun'un Rus ve İngiliz dillerinde yazılmış beş tane kitabı bulunuyor. Bir, Çin tarih araştırmalarında Uygurların etnik meselesi, Moskova'da 1998'de yayınlanmış. İkinci bir kitabı Uygurların siyasi tarihi meselesi, Moskva, bu da 1998'de yayınlanmış. Uygur Poeziyası, Abdurrahim Tursun'la beraber 2002'de Bişkek'te yayınlanmış. Uygur şairlerinin Rusça şiirler toplamı adlı kitabı 2002'de Bişkek'te yayınlanmış. Bir de İngilizce 2006'da yayınladığı Uygur Okuşları adında bir kitabı bulunuyor. Bir de Nebican Tursun'un edebiyatçı yönü de var. Yani bir çok yönlü bir bilim insanı kendisi. Kendisinin bu Moskva Hıyalları adı altındaki bu Uygurca edebi eseri 1995-98 yılları arasında Doğu Türkistan'da çok ses getiren, hatta nadir eserler listesine girmiş önemli eserlerinden, edebi eserlerinden biridir. Tabii zaman itibariyle çoğu anlatacak çok çalışmaları var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Bir de Nebican Tursun'un bize, benim için özel bir yönü, biz aynı üniversitede okuduk. Yani Profesör Doktor Alimcan İnayet, Nebican, o yıllarda hep elinde Rusça kitap, sürekli Rusça çalışırdı. Yani biz elinde sürekli Rusça kitapla görürdük. Kim bu diye biraz bahsi geçtiği zaman o Rusça kitapla dolaşan arkadaş var ya, Nebican, böyle bahsedilirdi yani. Moskova'ya gideceği o zamandan belliydi. Yani kendisi böyle o Rus arşivlerine, Rusya'da okuma böyle bir şeyi vardı, büyük bir isteği vardı. Sonra okul bittikten sonra gerçekten Moskova'ya gitti. Hocası da burada, Profesör Doktor Vasilyev de burada. Moskova'ya gitti. Orada gerçekten mesai saati dışında gece gündüz çalışarak bu 12 ciltli eseri ortaya koydu. Ben de kendisini tekrar tekrar kutluyorum. Bunun Türk dünyası için ve milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Bir de bu eserin bugün Doğu Türkistan meselesinin uluslararasılaşmış bir zamanında, bir de bizim Doğu Türkistan'da zaten tarih araştırmaları eskiden beri yasaklanmış, tarihimizi başka milletler yazmış ya da Çin'in ideolojisi yönünde yazılmış tarihimiz. Dolayısıyla böyle yurt dışında Rusça, İngilizce ve Çince, diğer arşivlerden yararlanarak ortaya konmuş dünyadaki tek eser diyebiliriz. Tekrar tekrar kendisini kutluyorum. Ve bu toplantımızın da iyi geçmesini diliyorum. Ben toplantıya Nebican'ı söze teklif etmeden önce biz bazı hocalarımıza davetiye göndermiştik. Bize tebrik göndermiş. Bizim değerli hocamız Profesör Doktor Sema Barutçu Özönder Hoca'nın, Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Çağdaş Türk Lehçeleri Edebiyatı Bölümü profesörü. Onu sizlere okumak istiyorum. Kıymetli meslektaşım Erkin Bey, Doğu Türkistan Türklüğünün bağımsızlık mücadelesinin sürdürülmesinde tarihimizin bu yol gösterici, yakın safhalarının hatırlanmasının önemli bir yeri vardır. Bu nedenle Doğu Türkistan Türklüğünün istiklal mücadelesini kutluyor, panelin bütün katılımcılarına başarılar diliyorum. Doktor Nebican Tursun Beyefendi'yi de bu kıymetli eserinden dolayı ayrıca kutluyor, başarılar diliyorum diyor. Sema Hoca'nın tebrik şeyi. Pek çok arkadaşlarımız mesaj attı ama zaman münasebetiyle burada tek tek bahsetmeyeceğim. Toplantımızın gündemine göre ilk olarak bizim değerli dostumuz, meslektaşımız Doktor Nebican Tursun'u konuşmaya davet ediyorum. Buyurun Nebican Tursun, kitapla ilgili bilgi vermenizi istiyoruz. ئەسسالامۇ ئەلەيكۇم، دوستلار، ئارقاداشلار. بۈگۈن ھەممىڭلار بىلەن بۇ يەردە كۆرۈشكىنىمدىن ناھايىتى خوش بولدۇم. ناھايىتى ھاياجانلاندىم. شۇنداق بىر ياخشى بىر پۇرسەتنى يارىتىپ، كۆپچىلىك بىلەن يۈز كۆرۈشۈش ئىمكانىيىتى بەرگەن مۇشۇ دوستىمىز ئەركىن ئەكرەم، ئەركىن ئەمەت، ئۇيغۇر ئىنستىتۇتىدىكى بارلىق دوستلارغا ناھايىتى تەشەككۈر ئېيتىمەن ئالدى بىلەن. بولۇپمۇ يەنە بۇ يەردە مېنىڭكى ئۇستازىم پروفېسسور دىمىترىي ۋاسىلېف ئەپەندى، ئوغلى، ئوخشاشلا مېنىڭكى بىر ئۇكام كەبى ئوغلى دوكتور ئالېكساندىر ۋاسىلېف بۇ يەردە. مەن بۇلار بىلەن كۆرۈشكىنىم ئۈچۈن ھەم ناھايىتى خۇشالمەن. ئەلۋەتتە، دوكتور بۇ ئۆمەرقۇل ئەپەندىم، پروفېسسور دوكتور قوڭۇرئالىپ خوجىمىز، ئالىمجان بوغدا دوكتور دوستىمىز ۋە باشقا بارلىق دوستلار بىلەن بۇ يەردە كۆرۈشكەنلىكىم ئۈچۈن ناھايىتى خۇشال ئۆزۈم. ناھايىتى بەختلىك ھېس قىلىمەن. ئەلۋەتتە، بۇ كىتابنى يېزىش ئۈچۈن مېنىڭ قولۇمدىمۇ تۇرىدۇ. بۇ كىتابنىمۇ بىزنىڭ دوستىمىز ئابدۇجېلىل تۇران ئەپەندى ئەنقەرەدىن، ئىستانبۇلدىن ناھايىتى تېزلىكتە گۆندۈردى، ئېۋەتتى. بۇنى تاپشۇرۇپ ئالدىم، تۈنۈگۈن يەنە ئالدىم بۇ كىتابنى. ئۆزۈم ناھايىتى ھاياجانلاندىم، ئەلۋەتتە. قېلىن ناھايىتى 890 بەتتىن، ئىككىلىسى 890 بەتتىن، 880 بەتتىن، بۇ ئېغىر بىر كىتاب، ھەم ئېغىركەن ناھايىتى. ئەلۋەتتە، مۇشۇنداق كىتابتىن يەنە 10-ى تۇرۇپتۇ. يەنە 10-نى ئارقا-ئارقىدىن چىقىرىشىمىز كېرەك. ئىنشائاللا، چوقۇم بۇ كىتابلار نەشر بولىدۇ. ھەممىمىز بۇ كىتابلار بىلەن يۈز كۆرۈشىمىز. ئەلۋەتتە، بۇ كىتابلارنى يېزىش مەن ئۈچۈن ئانچە ئاسانغا چۈشمىدى. بۇنىڭ ئۈچۈن مېنىڭ 30 يىللىق ھاياتىم سەرپ قىلىندى. 30 يىللىق ھايات بولغاندا پەقەت ساناق، يىل، چىسلا، كۈن ئەمەس، پەقەت كېچە-كۈندۈز ئىشلىگەن بىر ۋاقىت سەرپ قىلىندى. چۈنكى ھايات ئۆتىدۇ، ئىنساننىڭ ھاياتى يىللاپ ئۆتۈۋېرىدۇ. ئەمما ئۇنىڭ ئىچىدىكى مىنۇت، سېكۇنتلارنى ھېسابلىساق، ئۇنىڭدىن ئاندىن بىر خۇلاسە چىقىدۇ. ئەگەر ئۇ ئىچىدىكى مىنۇت، سېكۇنتلار ھېسابلانمىسا، ھايات بەرىبىر كېتىدۇ، ئۆتۈپ كېتىۋېرىدۇ. دېمەك، بۇلار ھەممىسى شۇ ئۇزۇن مەزگىللىك، ئەنە شۇ مېنىڭ ئەمگەكلىرىمنىڭ نەتىجىسى دەپ قارايمەن، ئەلۋەتتە. مېنىڭ بۇ 12 توملۇق ئۇيغۇر ئومۇمىي تارىخى ناملىق بۇ كىتابىمنىڭ يېزىشتىكى ئاساسىي سەۋەب نېمە دېگەندە، بىرىنچىدىن، بۇ كىتابنى مەن يېزىشنى ئويلىغان ۋاقتىم موسكۋا. موسكۋادا 1990-يىلى موسكۋاغا كەلگەندىن كېيىن، ئۇستازىمىز دىمىترىي ۋاسىلېۋنىڭكى رەھبەرلىكىدە شۇ يەردە مەن ئاسپىرانتۇرادا بولدۇم. شۇ ۋاقىتتا بۇ رۇس كلاسسىك ئالىملىرىنىڭ، تارىخشۇناسلىرىنىڭ ئۇيغۇر تارىخىغا ئائىت ناھايىتى كۆپ ئەسەرلىرىنى كۆرۈپ چىقتىم، ئوقۇدۇم، تونۇشتۇم. ۋە ئۇنىڭدىن باشقا غەرب ئالىملىرىنىڭ ئەسەرلىرى بىلەن تونۇشتۇم. ۋە خىتاي تىلى ئارقىلىق ياپون ئالىملىرى ۋە باشقا ئەللەرنىڭ ئاپتورلىرىنىڭ ئەسەرلىرى بىلەن تونۇشتۇم. شۇنىڭ بىلەن بىرلىكتە تۈرك ئالىملىرىنىڭ ئەسەرلىرى بىلەن تونۇشتۇم. زەكى ۋەلىد دوغان، باھائىدىن ئۆگەل، ئۆزكەن ئىزگى ۋە باشقىلارنىڭ ئەسەرلىرى بىلەن تونۇشتۇم ھەممىسى بىلەن. شۇ جەرياندا مېنىڭ ھېس قىلغىنىم، ئاندىن خىتايلارمۇ يازدى ئۇ چاغدا، ليۇ زىشاۋ دەيدۇ، ئۇيغۇر تارىخى دەپ. شىنجاڭ بۇ ئىجتىمائىي پەنلەر ئاكادېمىيىسى ۋە باشقا ئورۇنلار بىرلىشىپ، شىنجاڭ ئۇيغۇر قىسقىچە تارىخى دېگەن كىتابلارنى يازدى. ئانىڭدىن باشقا شىنجاڭ قىسقىچە تارىخى دېگەندەك كىتابلار يېزىلدى. ئەمما ئۇيغۇرلاردىن مۇھەممەد ئىمىن بۇغرا شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتى، شەرقىي تۈركىستان تارىخى دەپ كىتاب يازدى 40-يىللاردا. تۇرغۇن ئالماس ئۇيغۇرلار دەپ كىتاب يازدى. ئومۇمەن مېنىڭ كۆرگىنىم، ئۇيغۇرلارنىڭ بىر ئومۇميۈزلۈك قەدىمكى دەۋرلەردىن تارتىپ تاكى شۇ كۈنىمىزگىچە بولغان ئارىلىقتىكى بىر ئۇزۇن مۇساپىلىرى، سىياسىي، ئىجتىمائىي، ئىقتىسادىي، مەدەنىيەت، سەنئەت، ئومۇمەن ھەممە ساھەلىرىنى يورۇتۇپ بېرىدىغان بىر زور ھەجىملىك ئومۇمىي تارىخ، ئومۇمىي تارىخ دەيدىغان بىر تارىخ يېزىلمىغان دۇنيادا. ئۇيغۇر تارىخىنى يېزىش، مېنىڭ بىلىشىمچە، 200 يىللار دەۋرلەرنى باشتىن كەچۈردى. 200 يىللاردىن بۇيان بۇ ئەسەر يېزىلمىدى. شۇنىڭ بىلەن مەن بۇنى يېزىشنى باشلاپ، ئاخىرى بۇنى يازدىم، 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 توختىماي ھېسابتا مانا ئەمدى پۈتتى دەپ ئېلان قىلدىم. ئەمما بۇ قېتىم بۇنىڭ ئىچىدە مەن ئالدى بىلەن بۇ ئۇيغۇر ئومۇمىي تارىخىنىڭ ئىچىدىكى شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتى ئومۇمىي تارىخى قىسمىنى ئالدى بىلەن نەشر قىلىش قارارىغا كەلدىم. نېمە ئۈچۈن بۇنى نەشر قىلىش قارارىغا كەلدىم دېگەندە، ئەلۋەتتە، بىزنىڭ بۈگۈنكى كۈندە ئۇيغۇرلارنىڭ مەسىلىسى ناھايىتى جىددىي بىر ھالەتتە، دۇنيانىڭ دىققەت ئېتىبارىدا كۈن تەرتىپى تۇرۇۋاتقان بىر ۋاقىتقا توغرا كەلدى. شۇنداق بولغانلىقى ئۈچۈن مەن ئالدى بىلەن بۇ كىتابنىڭ دەل مۇشۇ 44-يىلدىن 50-يىلغىچە بولغان ئارىلىقتىكى تارىخىي مۇساپىسى، ئۇيغۇرلارنىڭ سىياسىي تەقدىرى، ئەڭ ئاخىرقى دۆلىتى، يەنى شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتىنىڭ ئاخىرقى قىسمىتى. قانداق بولۇپ بۇ كوممۇنىست خىتاي بۇ جاينى ئىشغال قىلدى؟ قانداق بولۇپ مۇشۇنداق بىر ھۆكۈمەت قۇرۇلۇپ، ئاخىرىدا يوقالدى؟ ھەم بۇ ھۆكۈمەتنىڭ يوقىلىشى، بۇ ھاكىمىيەتنىڭ يوقىلىشى ۋە بۇنىڭكى ئىشغال قىلىنىشى، بۇ جاي نېمىدىن دېرەك بېرىدۇ؟ قانداق خەلقئارا ئارقا كۆرۈنۈشلەر بار؟ بۇ خەلقئارالىق بۇ قانۇن ئۆلچەملەر بويىچە بۇنىڭغا قانداق باھا بېرىش كېرەك دېگەندەك نۇرغۇن مەسىلىلەر بويىچە ئىزدىنىش نۇقتىسىدىن مەن ئاخىرى مۇشۇ شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتى قىسمىنى ئالدى بىلەن نەشر قىلىش قارارىغا كەلدىم. مېنىڭ پىلانىمدا ئالدى بىلەن بۇ شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتى قىسمى، مانا مۇشۇنداق تومدىن بۇ بەش توم، يەنى 1950-يىلى خىتاي كومپارتىيىسىنىڭ بۇ جاينى ئىشغال قىلىپ، بۇ جاينى ئۆزىنىڭ بىر ئۆلكىسىگە ئايلاندۇرۇپ، 51-يىلغىچە بولغان ئارىلىقتا شەرقىي تۈركىستان مىللىي ئارمىيىسىنىڭ پۈتۈنلەي بەشىنچى كورپۇسقا ئۆزگەرتىلىپ، ھەربىي كىيىملەر سېلىنىپ، بايراقلار ئېلىپ تاشلىنىپ، پۈتۈنلەي خىتاينىڭ بىر ئۆلكىسىگە ئۆزلەشتۈرۈلگەن شۇ ۋاقىتقىچە بولغان جەريان بايان قىلىنىدۇ، پۈتۈن جەريان. ئاندىن كېيىن بۇ تامام بولغاندىن كېيىن، بەش توم، ئاندىن كېيىن ئىنشائاللا، كېلەر مۇشۇ يىلنىڭ بېشىدىن باشلاپ، ئاندىن 30-يىللاردىكى شەرقىي تۈركىستان ئىسلام جۇمھۇرىيىتىگە ئائىت قىسمى، ئۇ ئايرىم بىر توم. 1900-يىللاردىن 30-يىللارغىچە بولغان قىسمى، ئۇ ئايرىم بىر توم. 20-يىللاردىكى ۋەقەلەر سۆزلىنىدۇ. بۇنى چىقىرىۋەتكەندىن كېيىن 20-ئەسىر قىسمى تامام قىلىۋېتىپ، ئاندىن 19-، 18-ئەسىرلەر، 17-ئەسىرلەر، بۇ دەۋرلەر بويىچە ئايرىم-ئايرىم، ئانىڭدىن كېيىن بۇ ئوتتۇرا ئەسىرلەر دەۋرى، يەنى موڭغۇل ئىمپېرىيىسى دەۋرى، ئانىڭدىن كېيىن قاراخانىيلار، تۇرفان ئىدىقۇتلۇقى ۋە بۇ دۆلەت ئورخۇن ئۇيغۇر قاغانلىقى، بۇ دەۋرلەر ئايرىم، ئەڭ ئاخىرىدا ئەڭ قەدىمكى دەۋرلەر بولۇپ، ھەممىسىنى ئايرىم-ئايرىم شەكىلدە بولۇپ، بۇ جەمئىي شۇ ھېسابتا 12، 13 توم. ئەڭ ئاخىرىدا ئانىڭدىن كېيىن 1951-يىلدىن مۇشۇ ھازىرغىچە بولغان ئارىلىقتىكىسى بۇ بىر توم ئەمدى تەييار. بۇلاردىن باشقا ئەڭ ئاخىرىدا مۇشۇ رۇس سوۋېت ئارخىپلىرىنىڭكى ئۇيغۇر تىلىدىكى تەرجىمىسى، ئارخىپلارنىڭ، كېلىشىملەرنىڭ بىر ئايرىم دوكۇمېنتلار، ماتېرىياللار توپلىمى، ئايرىم بىر توپلام. 100 پارچىدىن ئارتۇق ئارخىپ دوكۇمېنتلار تەييار. ئۇلارنىڭ ھەممىسى ئايرىم بىر توپلام بولۇپ چىقىدۇ ئاخىرقىسىدا. بۇ بەلكىم 14-بىر قوشۇمچە مۇنداق ماتېرىيال شەكلىدە بولۇشى مۇمكىن. بۇ ئەمدى ئۇلار ھەممىسى تەييار. دېمەك، بۇنى چىقاردۇق. ئۇنداق بولسا، بۇ شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتى ئومۇمىي تارىخىدا نېمىلەر ئەكس ئەتكەن؟ مەن مۇشۇ ھەقتە ئازراق سۆزلەپ ئۆتەي. بۇ شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتى ئومۇمىي تارىخى 1943-يىلنىڭ ئاخىرىسىدىن باشلاپ، 44-يىلى، ئاخىرى 45، 46، 47، 48، 49، 50، 50نىڭ ئاخىرىغىچە بولغان ئارىلىقتا تۈگەيدۇ. بۇنىڭكى يەتتىنچى توم، يەنى بىرىنچى تومىدا 1943-يىلدىكى ۋەزىيەت، ئەڭ ئاخىرىدا سوۋېت-خىتاي مۇناسىۋەتلىرىنىڭ ئۆزگىرىشى، شېڭ شىسەي ستالىن مۇناسىۋەتلىرىنىڭ ئۆزگىرىشى، خەلقئارا مۇناسىۋەتنىڭ ئۆزگىرىشى ئىككىنچى دۇنيا ئۇرۇشىدا. ئانىڭدىن كېيىن شۇنداق ئارقا كۆرۈنۈش شارائىتىدا بۇ شەرقىي تۈركىستان ئىككىنچى قېتىملىق مىللىي ئازادلىق ئىنقىلابىنىڭ پارتلىشى، تەشكىللىنىشى، ئاخىرىدا غۇلجىدىكى قوزغىلاڭلار، شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتى ھۆكۈمىتىنىڭ قۇرۇلۇشى، بۇنىڭ تەشكىللىنىشىدىكى ئارقا كۆرۈنۈشلەر، ئاخىرىدا شەرقىي تۈركىستان پارتىزانلىرىنىڭ دەسلەپكى قوراللىق كۈچلىرىنىڭ پۈتۈن ئىلى ۋادىسىنى ئازاد قىلىشى، 45-يىلى 4-ئايدا شەرقىي تۈركىستان ئارمىيەسىنىڭ رەسمىي مۇنتىزىم ھالەتتە قۇرۇلۇشى، مۇنتىزىم ھالەتتە. شۇنىڭ بىلەن شۇ جەرياندا بولۇۋاتقان خەلقئارالىق مۇناسىۋەتلەر ھەم ئارقا كۆرۈنۈشلەر ھەم سوۋېت خىتاي مۇناسىۋەتلىرىدىكى ئۆزگىرىشلەر، بۇ ۋەقەلەرگە تەڭ پاراللېل كېتىۋاتقان يالتادىكى كونفېرېنسىيە، ستالىن، چېرچىل، روزۋېلتلارنىڭ ئارىسىدىكى بۇ كېلىشىملەر، بۇنىڭ تەسىرى. بولۇپمۇ بىرىنچى تومدا شۇ مەسىلىلەر سۆزلىنىدۇ. يەنى 43نىڭ ئاخىرىدىن 45-يىلى 6-ئايغىچە بولغان ۋەقەلەر 880 بەتلىك بۇ بىر تومدا سۆزلىنىدۇ. ئاندىن بۇ سەككىزىنچى تومىدا 45-يىل 7-، 8-ئايدىن تارتىپ شەرقىي تۈركىستان مىللىي ئارمىيەسىنىڭ ئومۇمىي ئۇرۇش مۇساپىسى، پۈتۈن شەرقىي تۈركىستاننى ئازاد قىلىش، ئېلىخان تۆرە باشچىلىقىدىكى شۇ ۋاقىت ئەخمەتجان قاسىمى ۋە باشقا رەھبەرلەرنىڭ ئومۇمىي چاقىرىقى پۈتۈن شەرقىي تۈركىستاننى ئازاد قىلىش، توققۇز ماددىلىق مۇستەقىللىق خىتابنامىسىدا غايە شەرقىي تۈركىستاننى ئازاد قىلىپ، مۇستەقىل جۇمھۇرىيەت قۇرۇش دەپ ئېلان قىلغان. شۇ بويىچە ئۈچ يۆنىلىش، جەنۇب، قەشقەر يۆنىلىشلىرى بويىچە ئۇرۇش باشلىدى. بۇنىڭدىن تارتىپ تاكى 1946-يىل 6-ئايغىچە بولغان تەخمىنەن 8 ئايلىق ۋاقىت مانا ماۋۇ 880 نەچچە بەتلىك بۇ تومدا تەسۋىرلىنىدۇ، بايان قىلىنىدۇ. بۇنىڭدىكى بىر ئۆزگىچىلىك ئەمدى نېمە دېگەندە، بۇرۇنقى ۋاقىتلاردا بۇ تاشقورغان ئىنقىلابى، ئۇ بۇ دەپ بەزى نەرسىلەر يېزىلغان ئىدى، كىچىكلىتىپ. بۇ تاشقورغان ئىنقىلابى ئەمەس. بۇ جەنۇبتىكى قەشقەر يۆنىلىشىدىكى قوراللىق كۈرەش، شەرقىي تۈركىستان ئىنقىلابىنىڭ ئازادلىق كۈرىشى. مەن بۇنى جەنۇبتىكى، جەنۇبىي شەرقىي تۈركىستاندىكى ئازادلىق كۈرەشلىرى، قوراللىق ھەرىكەتلەر، قوزغىلاڭ جەريانىدا نۇرغۇن ماتېرىياللار ئاساسىدا بۇنى ناھايىتى تەپسىلىي بايان قىلدىم، بىر 200 سەھىپىگە يېقىن قىسمىنى. ئانىڭدىن كېيىن بۇ ئۈچ يۆنىلىشتىكى ئۇرۇشلار ئاخىرىدا ئاندىن گومىنداڭ بىلەن شەرقىي تۈركىستان ھۆكۈمىتى ئارىسىدىكى، خىتاي مەركىزىي ھۆكۈمىتى ئارىسىدىكى تىنچلىق سۆھبىتى، بېتىم. ئاندىن شىمالدىكى بۇ ئالتايدىكى قوزغىلاڭلار، ئوسمان باتۇر ۋە قازاقلارنىڭ قوزغىلاڭ ھەرىكەتلىرى، ئۇلارنىڭ تەسىرى قاتارلىق نۇرغۇن مەسىلىلەر بېتىم تۈزۈلگەندىن كېيىن، ئانىڭدىن كېيىن قىسمى بۇنىڭدا تۈگەيدۇ. ئەلۋەتتە، بۇنىڭ ئىچىدە نۇرغۇن مەسىلە بار. يالغۇز ئۇرۇشلام ئەمەس. سىياسىي ئارقا كۆرۈنۈش بار. شۇ ۋاقىتتىكى خەلقئارا مۇناسىۋەت ئارقا كۆرۈنۈشى بار. سوۋېت خىتاي مۇناسىۋەتلىرىنىڭ ئارقا كۆرۈنۈشى بار. ئامېرىكا قوشما شتاتلىرى بىلەن خىتاينىڭ مۇناسىۋىتى. ئامېرىكىنىڭ شۇ ۋاقتىدىكى بۇ شەرقىي تۈركىستان، شىنجاڭ دېگەن خىتايلار ئاتىغان سىنكياڭ دەيدۇ. شۇنىڭغا بولغان تەسىرى، سوۋېت ئىتتىپاقىنىڭ پوزىتسىيەسىدىكى ئۆزگىرىشلەر، ئىككىنچى دۇنيا ئۇرۇشى ئاخىرلاشقاندىن كېيىنكى، ئاندىن ياپون ئۇرۇشىنىڭ باشلىنىشى، سوۋېتلارنىڭ ئاياقتىن كېلىشى، بۇنىڭغا كۆرسەتكەن تەسىر ئامىللار، شۇ ۋاقتىدىكى پۈتۈن بۇ كۈرەشلەرنىڭ ئارقىسىدا، شەرقىي تۈركىستان ئىككىنچى ئىنقىلابىنىڭ ئارقىسىدا، قېتىملىق مىللىي ئازادلىق ئىنقىلابىنىڭ ئارقىسىدا خەلقئارا ئارقا كۆرۈنۈشلەر بىلەن چەمبەرچاس باغلىنىپ ئالغا قاراپ كېتىپ بارىدۇ بۇ كۈرەشلەر ھەممىسى. ھەر بىر ۋەقەلەر، ھەر بىر قوراللىق كۈرەش شۇ بىر خەلقئارالىق كۆرۈنۈش بىلەن باغلانغان. شۇلارنىڭ ھەممىسىنى دېتالمۇ دېتال كۆرسىتىمەن. ئەڭ ئاخىرقى ئۈچىنچى، بۇنىڭ يەنە بىر تومى يېقىندا چىقىدىغىنى، توققۇزىنچى تومى، بۇ بىرلەشمە ھۆكۈمەت دەۋرى. بىرلەشمە ھۆكۈمەت دەۋرىدە شەرقىي تۈركىستان تەرەپتىن سەككىز كىشى خىتاي مەركىزىي ھۆكۈمىتىدىن بولۇپ، جەمئىي 15 كىشى، 25 كىشى بىلەن بىرلەشمە ھۆكۈمەت قۇرۇلغان. مانا بۇ ھۆكۈمەتتىكى پۈتۈن جەريانلار، سىياسىي كۈرەش، بۇ سىياسىي كۈرەش، ئىستىكاكسىز كۈرەش باسقۇچى دەيدۇ شەرقىي تۈركىستان ئىنقىلابىنىڭ. ئەخمەتجان قاسىمى قاتارلىقلار باشچىلىقىدىكى بۇ جەريانلار بايان قىلىنىدۇ. ئاخىرىدا ئاندىن يەنە بۇ خەلقئارا مۇناسىۋەتنىڭ ئۆزگىرىشى، سوغۇق مۇناسىۋەتلەر ئۇرۇشىنىڭ باشلىنىشى، بۇنىڭ كۆرسەتكەن تەسىرى، خىتاي كوممۇنىستلار بىلەن بولغان گومىنداڭ ئارىسىدىكى ئۇرۇش، شۇنىڭ بىلەن بۇ شەرقىي تۈركىستان ئىنقىلابىغا بولغان تەسىر، ئاخىرسىدا ئانىڭدىن كېيىن شۇ ۋاقىتتا يادرو قوراللىرى رىقابىتى، بۇلار بايان قىلىنىدۇ. ئاخىرىدا ئاندىن تۇرپان قوزغىلىڭى بېتىمنىڭ بۇزۇلۇپ، شەرقىي تۈركىستان تەرەپنىڭ غۇلجىغا قايتىپ، قايتىدىن ئۇرۇش ھالىتىگە كېلىش. بۇ ئاندىن باسقۇچ سۆزلىنىدۇ. ئاخىرقى توملىرىدا ئاندىن غۇلجىدا مەركەز قىلغان شەرقىي تۈركىستان ھۆكۈمىتىنىڭ داۋاملىق مەدەنىيەت، مائارىپ، ھەممە جەھەتتىن ئۆزىنى كۈچلەندۈرگەن، ئىقتىساد جەھەتتىن باسقۇچ. 50-يىلغا كەلگەنچە دۇنيا ۋەزىيىتى يەنە ئوخشاش سوۋېت خىتاي مۇناسىۋەتلىرى، خەلقئارا مۇناسىۋەت ئۆزگىرىشلەرگە ئېرىشىپ، خىتاي كوممۇنىستلىرىنىڭ بۇ يەرگە ئىشغال قىلىشى، سوۋېتلارنىڭ ياردىمى، ستالىننىڭ قوللىشى، بۇ ئارقا كۆرۈنۈشلەر سۆزلىنىدۇ. بۇنىڭ ھەممىسى ئۇنداقتا، بۇنىڭدا ۋاقىت ئېتىبارى بىلەن قىسقارتاي سۆزۈمنى. قانداق ماتېرىياللاردىن پايدىلاندىم؟ بۇنىڭدا مەن بىرىنچى بولۇپ، ئەلۋەتتە، ئۆزىمىزنىڭ ئۇيغۇرلارنىڭ نۇرغۇن يازغان ئەسلىمىلىرى بار، شۇلاردىن پايدىلاندىم. ئۇيغۇر مەنبەلىرى. ئىككىنچى، ئەڭ مۇھىمى، شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتىگە ئائىت ئەينىي ھۆججەتلەردىن پايدىلاندىم. يەنى شۇ ۋاقىتتا چىققان ھەر خىل ھۆججەتلەر، ھەر خىل دوكۇمېنتلار، ھەر خىل سۈرەتلەر، ھەر خىل سۈرەتلىك يازمىلار ۋە باشقىلار ئىمكانىيەتنىڭ بارىچە تاپالىغاننىڭ ھەممىسىدىن پايدىلىنىپ، شۇلارنى كىرگۈزۈپ ئانالىز قىلدىم. ئىككىنچىدىن، ئەڭ مۇھىم مەسىلە رۇس سوۋېت ئارخىپلىرى، سوۋېت ئارخىپلىرى. يەنى شەرقىي تۈركىستان جۇمھۇرىيىتىنىڭ تارىخىنى يېزىش ئۈچۈن سوۋېت ئارخىپلىرىدىن پايدىلانماي، سوۋېت ئىتتىپاقىنىڭ شۇ ۋاقىتتىكى ھەر بىر ھۆججەت دوكۇمېنتلىرىنى كۆرمەي تۇرۇپ، بەزى نەرسىلەردىن يەكۈن چىقىرىش مۇمكىن ئەمەس. چۈنكى بۇ ئىنقىلاب سوۋېت ئىتتىپاقى بىلەن زىچ باغلانغان. يەنى باشقىلار دەيدۇ، بۇ سوۋېت ئىتتىپاقىنىڭ قولىدىكى خىتايلار شۇ ۋاقىتتا تەرغىب قىلغان ئىغۋاسى سوۋېتلارنىڭ، شۇلارنىڭ ئوينىغان ئويۇنى دەيدۇ. بەزىلەر بىزنىڭمۇ دەيدۇ، ئۇ ئويۇن ئەمەس. ئۇ شەرقىي تۈركىستان خەلقىنىڭ ئۇيغۇرلارنى مەركەز قىلغان، يادرو قىلغان ۋە باشقا قېرىنداش خەلقلەرنىڭ بىرلىكتە ئېلىپ بارغان مىللىي مۇستەقىللىق، ئازادلىق كۈرىشى. ئۈچ ۋىلايەت ئىنقىلابىمۇ ئەمەس، كېيىنكى ۋاقىتتا ئاتىغان شەرقىي تۈركىستان ئىنقىلابى. ئۇنى مەن ئاتىمىدىم، شۇنىڭ ئۆزىنىڭ ھۆججەتلىرىدە شۇنداق ئاتالغان. باشتىن ئاياق ئۇلار ئۆزلىرى. بۇ ئىنقىلاب. ئەلۋەتتە، ئىنقىلابتا بىر كۈچلەردىن ياردەم سورايدۇ. سوۋېتلەر بۇنىڭغا ياردەم بەرگەن، قوللىغان. ھەر جەھەتتىن، ھەربىي، سىياسىي، ئىقتىسادىي، مەنىۋى جەھەتتىن. تارىختا پۈتۈن ئاجىز مىللەتلەر ھەممىسى ئاشۇنداق چوڭ كۈچلەرگە تايىنىدۇ. خىتاي كوممۇنىستلىرىمۇ باشتىن ئاياق 21-يىلدىن تارتىپ، سوۋېت رۇس كوممۇنىستلىرىنىڭكى لېنىننىڭ ياردىمى بىلەن، پۇلى بىلەن شۇنىڭ يىغىنىنى ئاچقان، پۇلى بىلەن يىغىن ئاچقان. شۇنىڭ كۈچىگە تايىنىپ، ئاخىرقى ھېسابتا بىر كومپارتىيە كۈچلەنگەن. تاكى 49-يىلغىچە ليۇ شياۋچى كېيىن موسكۋاغا ستالىن بېرىپ، كېلىشىم تۈزۈپ، 300 مىليونلاپ دوللار پۇلنى ئېلىپ، شۇنىڭ مۇتەخەسسىسلىرىنى ئېلىپ، ھەربىي قوراللىرى بىلەن دۇنياغا كۈچەيگەن. ئۇ بىر نورمال، تارىختىن تارتىپ ئىتتىپاقداشلىق دەيمىز بۇ. شەرقىي تۈركىستان. ھە. دېمەككى، مۇشۇ جەريانلارنى سوۋېت ئارخىپلىرى بويىچە مەن نۇرغۇن ئارخىپ ماتېرىياللارنى، ھۆججەتلەرنى كۆردۈم. رۇس ئالىملىرىنىڭكىنى يازغاننى كۆردۈم. ئاندىن ئامېرىكىنىڭ ھۆججەتلىرىنى كۆردۈم، ئامېرىكا دوكۇمېنتلىرىنى كۆردۈم، ئارخىپلىرىنى، تاشقى ئىشلار مىنىستىرلىكىنىڭ. تەيۋەننىڭ بەزى قالدۇرغان ئارخىپلىرىنى كۆردۈم، ئورگانلىرىنىڭكى. نۇرغۇن ماتېرىياللاردىن ھەر خىل كۆرۈپ، ئۇيغۇر مەنبەلىرى، تارىخىي شاھىتلارنىڭ بايانلىرى، بۇلارنى بىرلەشتۈرۈپ، سېلىشتۇرۇپ، ئانالىز قىلىپ، ئاخىرى بۇلارنى بىر-بىر قىلىپ، ئەڭ ئاخىرىدا قىلدىم. يېزىش ئۈچۈن بۇنىڭدا تارىخقا ناھايىتى كۈچلۈك ئاكادېمىك يېزىش ئۇسۇلىغا تاياندىم. ئىلمىي ئۇسۇلدا، ھەرگىز سوغۇققانلىق خۇلاسە چىقارماي، تەكشۈرمەي تۇرۇپ خۇلاسە چىقىرىشتىن ساقلاندىم. چوقۇم بىر نەرسىنىڭ دەلىل-ئىسپاتى بولمىغان نەرسىدىن يەكۈن چىقىرىشقا ئالدىرىمىدىم. چۈنكى ئىلمىي ئۆلچەمگە توغرا كەلمەيدۇ. ھەممە نەرسە چوقۇم يەكۈن، فاكت، ھۆججەت. شۇ ئارقىلىق بۇ ئەسەر يېزىپ چىقىلدى. بۇ قېتىم، دېمەك، بۇلار نەشر قىلىندى. مېنىڭ ئۆلچىمىم باشتىن-ئاياق ئىلمىيلىك. چۈنكى بىز ھېسسىيات بىلەن ئەمەس، تارىخىمىزنى رەسمىي ئىلمىي فاكتلار بىلەن، ئىلمىي ئاكادېمىك ئۆلچەم بىلەن يېزىپ چىققان چاغدا، رەسمىي قاتتىق سەۋىيە بىلەن، ئاندىن بۇ ئەسەر باشقىلار تەرىپىدىن ئېتىراپ قىلىنىدۇ، خەلقىمىز تەرىپىدىن ئوقۇلىدۇ. چۈنكى ھازىرغىچە نۇرغۇن يېزىلغان، خىتايدا يېزىلغان كىتابلاردا ئىلمىي ئاكادېمىك ئۆلچەم بولمىغانلىقى ئۈچۈن، ئىلىمگە رىئايە قىلمىغانلىقى ئۈچۈن ئۇيغۇر خەلقى ئادەتتىكى ئەقەللىي خەلقتىن تارتىپ ئۇ كىتابلار قوبۇل قىلىنمىدى. خەلقئاراغىمۇ ئېلىپ چىقىلمىدى. چۈنكى فاكتسىز يېزىلغان ھەممە نەرسە. بىزنىڭ ئۆلچىمىمىز شۇ. ئۇيغۇر تارىخىنىڭ قەدىمدىن تارتىپ تاكى مانا ھازىرغىچە بولغان يازمىلىرىمنىڭ ھەممىسىدە شۇ ئىلمىي ئاكادېمىك ئۆلچەم بىرىنچى ئۆلچەم قىلىندى. شۇ بويىچە يېزىپ چىقتىم. كۆپچىلىككە رەھمەت. ئالدى بىلەن مەن مۇشۇنچىلىك تونۇشتۇراي، ئەمدى قالغان ئىشلارنى يەنە داۋاملىق كۆپچىلىكنىڭكى پىكرىنى ئاڭلىساق، كىتابلار ھەققىدە، بەلكىم كىتاب كۆپچىلىك تارقالغاندىن كېيىن، ئەلۋەتتە، ھەر خىل پىكىرلەر بولىدۇ. ھەر خىل پىكىرلەرنى قارشى ئالىمىز. تېخىمۇ مۇكەممەل يېزىلىشى كېرەك. 12 توم بولسا، ئۇيغۇر تارىخى 12 توم، 13 توم بىلەن ئەمەس. بۇ بەلكىم 20لىگەن توملار بىلەن يېزىلىشى مۇمكىن. ھەتتا ئۇنىڭدىن كۆپ. ئۇنى باشقا قېرىنداشلىرىمىزنىڭ، باشقا تارىخچىلارنىڭ ئوخشاشلا تېخىمۇ كۆپ يېزىشىنى، بۇ ئەسەرنى تېخىمۇ مۇكەممەللەشتۈرۈشىمىزنى تەلەپ قىلىمەن. ئۇيغۇر تارىخىنى ئۇيغۇرلار بۇنىڭدىن كېيىن ئۆزىمىز يېزىشىمىز كېرەك. مېنىڭچە، 200 يىلدىن بۇيان داۋاملاشقان ئۇيغۇر تارىخىنى باشقىلار ئۇيغۇرلارغا يېزىپ بېرىدىغان تارىخ ئەمدى تۈگىدى دەپ ئويلايمەن. ئەمدى ئۇيغۇر تارىخىنى ئۆزىمىز، ئومۇمىي تارىخىمىز بىلەن ئەمدى يېزىپ چىقىرىپ، ئوتتۇرىغا تاشلاپ، خەلقىمىز ئۆزىمىزنىڭكىنى ئۆزىمىز ئوقۇيمىز. مېنىڭچە، 200 يىللىق تارىخنى بىز خۇلاسىلايمىز دەپ ئويلايمەن بۇنىڭدىن كېيىن، مۇشۇ ئەسەر بىلەن. بۇ كۆپچىلىكنىڭكى ھەم تىرىشچانلىقىمىزغا باغلىق. رەھمەت. Evet, çok teşekkür ederiz Nebican, köp rahmet. Bizim bu paneli bizim doktora, yüksek lisans, lisans öğrencilerimiz de seyrediyor. Tabii burada çok değerli hocalarımız var. Hem Türkiye Türkçesiyle hem Uygurca ile anlatıyor. Böyle karşılaştırma fırsatı da bulursunuz. Dolayısıyla gerçekten Nebican özetledi iki kitapta ne anlattıklarını. Sonra ilgi duyarlar. İnşallah o kısa zamanda Türkiye Türkçesine de çevrilir. Şimdi Nebican'ın geçmişini okuduk. Çok ülkelerde bulundu. Son 20 yıldır Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyor. Onun çok yakın arkadaşı, hem meslektaşı, kendisi Şangay'da tarih bitirdikten sonra Sincan Sosyal Bilimler Akademisi'de tarih araştırmalarıyla 8 yıl çalışan Enver Kadir Uygur kardeşimiz panelde. O biraz Nebican Amerika'daki Uygurlar adına oradaki bir arkadaşı olarak kitapla ilgili hem iki cumhuriyetle ilgili bir şeyler söyleyecek. Merhamet Enver. سالام، قېرىنداشلار، ماڭا ياخشىمۇ، ئوبدان تۇرامسىلەر؟ مېنىڭ ئىسمىم ئەنۋەر قادىر ئۇيغۇر. مەن ئامېرىكىنىڭكى ۋىرجىنىيە شتاتىدا ياشايمەن. بۈگۈن دوستۇم نەبىجان تۇرسۇننىڭ ئۇيغۇر ئومۇمىي تارىخى ناملىق بۇ كىتابىنى تونۇشتۇرۇش ھەققىدە ئورۇنلاشتۇرۇلغان بۇ پائالىيەتكە قاتناشقانلىقىمدىن شۇنداق بىر پەخىرلىنىمەن. مەن نەبىجاننى تونۇغىلى 30 يىل بولدى. 30 يىلنىڭ دەسلەپكى 10 يىلى غايىبانە تونۇش. گەرچە نەبىجان بىلەن ئۆزۈم گەرچە بىۋاسىتە ئۇچراشمىغان بولساممۇ، نەبىجاننىڭكى موسكۋا خىياللىرى دېگەندەك ئەسەرلىرىنى ئوقۇش ھەم ئۆزۈم باياتىن ئەركىن دەپ ئۆتكەندەك بىر تارىخ تەتقىقاتى بىلەن شۇغۇللانغان بىر ئادەم بولۇش سۈپىتىم بىلەن تارىخچىلارنى ھۆرمەتلەيدىغان، ئۇلارغا بىر خىل ئىنتىلىدىغان نېمىمىز بارتى ئەمدى. كېيىن تەقدىرنىڭ ئورۇنلاشتۇرۇشى بىلەن ئامېرىكىغا كەلدۇق. ئامېرىكىغا كەلگەندىن كېيىن نەبىجان بىلەن تونۇشتۇق، دوست بولدۇق، يېقىن ئۆتتۇق. بەكمۇ نەبىجان بىلەن مەن مۇنداقچە ئېيتقاندا 30 يىل تونۇش دېسەم خاتا بولمايدۇ ئەمدى. ماڭا تۈنۈگۈن بۇ كىتاب كەلدى. ئۇزۇن يوللارنى بېسىپ تۈركىيەدىن كەلدى، شۇنداق ھاياجانلاندىم. كىتابلارنى بىر قاتار ئوقۇدۇم. ئانچىلىك ۋاقتىمنىڭ بولۇشى، شارائىت يار بەرگەن قەدەر، ۋاقىت قىسقا بولسىمۇ. ئەمدى بەلكىم بەزىلەر بۇنداق ئويلىشى مۇمكىن ئەمدى، بۇ كىتاب قولۇڭلارغا تەگكەنلەر بولسا، 800 بەت، 900 بەتتىن بولسا، 12 توم كىتاب بولسا، بۇ قانچىلىك بولۇپ كەتتى؟ بۇ نۇرغۇن بەت بولۇپ كەتتى ئەمدى. بۇنى قانداق يېزىپ بولغاندۇ دەپ ئويلايدىغانلار بولۇشى مۇمكىن. چۈنكى بۇ يەردە ئەمدى ھەممىڭلار بىلىسىلەر، باياتىن دېگەندەك، مەنمۇ بىر تارىخ تەتقىقاتى بىلەن شۇغۇللانغان بىر ئادەم 8 يىل. شىنجاڭ ئىجتىمائىي پەنلەر ئاكادېمىيەسىنىڭ تارىخ تەتقىقات ئىنستىتۇتىدا. ئەمدى بىر تارىخىي ماقالىنى يېزىش، ئۇ ھېلىقى ھېكايە يېزىش ياكى رومان يېزىشقا ئوخشىمايدۇ. ئۇنىڭدا ناھايىتى ئىلمىيلىكنى تەلەپ قىلىدىغان بىر پەن بۇنىڭدا. شۇڭا بىر بەتنى، بىر نېمىنى يېزىش ئۈچۈن نۇرغۇن ماتېرىياللارنى كۆرۈش كېرەك، ئۇنىڭدا ئىلمىي ئاساسلار بولۇشى كېرەك، باشقىلارنى قايىل قىلالايدىغان بىر نەرسىلەر بولۇشى كېرەك ئەمدى. ئەمدى بۇ نەبىجان مەن تونۇشقاندىن كېيىن 2000-يىللىرى بىز ئامېرىكىدا يېقىن دوست بولۇپ ئۆتتۇق. نەبىجان ئەمدى بۇ كەسپىدە ناھايىتى ئۆزىگە بىر ئىشتىياق باغلىغان، ئۆزىنىڭ تارىخ كەسپىگە. ھەم مەنمۇ تارىخچى، بىراق ئامېرىكىغا كەلگەندىن كېيىن بۇ تارىخ كەسپىمىزنى تاشلاپ، كومپيۇتېرچى بولۇپ، ئاخىرىدا تور ئىنژېنېرى بولۇپ ئىشلەۋاتىمەن ئەمدى. بىراق بۇ جەرياندا ئەمدى مەن نەبىجان بىلەن نۇرغۇن پاراڭلاشتىم. پاراڭلاشساق، مانا شۇ تارىخ توغرىسىدا پاراڭلىشىمىز، ئۆزىمىزنىڭ كەسپى توغرىسىدا پاراڭلىشىمىز، ئۇيغۇرلارنىڭ كەلگۈسى، ئۆتمۈشى توغرىسىدا پاراڭلىشىمىز. ئەمدى بۇ ئۇيغۇرلارنىڭكى، ئەمدى ھەممىمىز باياتىن ئەركىنمۇ دەپ ئۆتكەندەك، بىر ئومۇمىي بىر تارىخ يوق. ۋەتەندە چىققان تارىخلار، ئەلۋەتتە، تۇرغۇن ئالماس ئەپەندىنىڭكى ئۇيغۇرلار ناملىق كىتابى، ئۇنىڭدىن بۇرۇن چىققان ئۇ بۇ كىتابلار، كۆپىنچىسى خىتايلارنىڭ يازغان كىتابلىرى بار. بىراق بۇ يەردە ئەمدى مەن ئىشلەۋەرگەن ۋاقتىمدا خىتايدىكى بىر يەردە بىر كىشەن بار. يەنى شىنجاڭ جۇڭگونىڭ ئايرىلماس بىر قىسمى دېگەن بىر كىشەن ئاستىدا ماقالە يازىمىز. مەيلى كىتاب يازايلى، مەيلى ماقالە يازايلى، بىزدە بىر كىشەن بار. ئۇنىڭ سىرتىغا چىقالمايمىز ئەمدى. ئەمدى بۇ نەبىجان بۇنىڭدىن مۇستەسنا. شۇڭا بىز بۇ پاراڭلىشىش جەريانىدا مەن نەبىجانغا نۇرغۇن قېتىملار دېدىم. نەبىجان، مەن ئۆزۈمنىڭ كەسپىنى تاشلىۋەتتىم. سىز بۇنى تاشلىۋەتسىڭىز بولمايدۇ. داۋاملاشتۇرۇڭ. ئەلۋەتتە، بۇ جاپالىق، سىز ئۆزىڭىزنىڭكى پۈتۈن كۈنلۈك خىزمىتىڭىزنى قىلىپ، شۇ خىزمىتىڭىزدىن كېيىنكى ۋاقىتلاردا، شەنبە، يەكشەنبىلەردە، ئاخشاملاردا بۇنى قىلىسىز. بۇ ئاسان ئەمەس. بىراق بۇ سىزنىڭ تارىخىي ۋەزىپىڭىز دېدىم. چۈنكى نەبىجان رۇس تىلىنى ئۆزىنىڭ ئانا تىلى دەپ بىلىدۇ ئەمدى. بۇ ئۇيغۇر تارىخ تەتقىقاتىدا رۇسچە، ماتېرىياللار ناھايىتى كۆپ. رۇس ماتېرىياللىرىنى، رۇس مەنبەلىرىنى ئىزدىمەي تۇرۇپ، ئۇيغۇر تارىخىنى يېزىش تەسكە چۈشىدۇ، تەس بولىدۇ. شۇڭا نەبىجانغا دېدىم، نەبىجان، بۇ ناھايىتى مۇھىم. سىز بۇ بىلىملەرنى، بۇ تارىخىي ۋەزىپىنى سىز ئۆزىڭىز بىلەن، ھەممىمىز كېتىمىزغۇ ئەمدى، ئۆزىڭىز بىلەن بىللە ئەپ كەتسىڭىز، كېيىن ۋاقتى كەلگەندە خۇدانىڭ ئالدىدىمۇ سىز جاۋاب بېرەلمەي قالىسىز دېدىم. ئەمدى مۇشۇنداق گەپلەرغۇ. شۇنىڭ بىلەن نەبىجان بۇنىڭ نۇرغۇن ئەجىرلەرنى سىڭدۈردى، نۇرغۇن كىتابلارنى كۆردى، نۇرغۇن نېمىلەرنى قىلدى. 20 نەچچە يىلدىن بۇيان بۇ جەھەتلەردە نۇرغۇن تەرلەرنى سىڭدۈردى ئەمدى. كېيىن بۇ كىتابلار پۈتكەندىن كېيىن ئەمدى نەبىجان، بۇ يەردە دوستلىرى ھەممىسى شۇنداق ھاياجانلاندۇق، خوش بولدۇق. چۈنكى ئۇيغۇرلار تارىخىدا ئۇيغۇرلار ئۆزى يېزىپ چىققان بىر تارىخ، بىر خىتاي ھالقىسىدىن مۇستەسنا ھالدا يېزىلغان بىر تارىخ يوقتى ئەمدى. مەمتىمىن بۇغرانىڭكى كىتابلىرىنى ھېسابقا ئالمىغان ۋاقتىدا. شۇڭا بۇنداق بىر چوڭ ھەجىملىك تارىخنىڭ چىققانلىقىدىن شۇنداق بىر خوش بولدۇق. شۇنىڭ بىلەن بىز بۇ ئامېرىكىدىكى دوستلار نەبىجاننىڭ بۇ كىتابنىڭ چىققانلىقى مۇناسىۋىتى بىلەن بىر پائالىيەت ئۇيۇشتۇرايلى دەپ پائالىيەت ئۇيۇشتۇردۇق. ئامېرىكىدىكى جامائەتمۇ بۇنىڭغا ناھايىتى ياخشى قاتنىشىپ، قوللاپ، مۇشۇ كىتابنىڭ چىقىدىغانلىقىدىن ھاياجانلىنىپ، ئالدىنى سېتىۋېلىپ دېگەندەك شۇنداق نېمىلەر بولدى. ئەمدى بۇ يەردە يەنە بىر نەرسىنى ئەسكەرتىپ ئۆتكۈم كېلىدۇ. نەبىجاننىڭكى بۇ 20 نەچچە يىلدىن بۇيان يېزىۋاتقان بۇ تارىخ كىتابىدا يەنە بىر ئارقىدا ناھايىتى چوڭ بىر قوللىغۇچىسى بار دەپ قارايمەن. بۇ بولسىمۇ ئەمدى نەبىجاننىڭ ئايالى مۇھەببەت. چۈنكى بۇ مۇھەببەت خانىمنىڭكى قوللىشىسىز، ئۇنىڭكى كۆيۈنۈشى ۋە ئۇنىڭغا بولغان چۈشىنىشىسىز نەبىجاننىڭكى بۇ كىتاب، 12 توملۇق بۇنداق كىتابنى يېزىپ چىقىشى، مەيلى نەبىجاننىڭ بولسۇن، مەيلى يەنە بىر ئادەمنىڭ بۇنداق قىلالىشى مۇمكىن ئەمەس. چۈنكى ئائىلىدە ئايالنىڭكى رولى ناھايىتى چوڭ. شۇڭا بۇ يەردە مۇھەببەتكىمۇ، نەبىجاننىڭ ئايالى مۇھەببەتكىمۇ بىر چوڭقۇر رەھمىتىمنى بىلدۈرگۈم كېلىدۇ. ئەمدى نەبىجاننىڭ بۇ دەسلەپكى بۇ 12 تومنىڭكى دەسلەپكى ئىككى تومى چىقتى. بۇ ھەممىمىز بىر پەخىرلىنىدىغان، ھەممىمىز خۇشال بولىدىغان بىر ئىش ئەمدى. مۇشۇ مۇناسىۋەت بىلەن مەن نەبىجان، دوستۇم نەبىجاننى تەبرىكلەيمەن. ئۇزۇن يىللىق تارىخىي ئەمگىكى، ئىلمىي ئەمگىكىنىڭكى خۇلاسىسى مانا ھازىر ئىككى توم بىلەن چىقتى. قالغانلىرى خۇدا بۇيرۇسا داۋاملىق چىقىدۇ. يەنە شۇ مۇناسىۋەت بىلەن پەقەت نەبىجاننىمۇ ئەمەس، بارلىق ئۇيغۇر خەلقىنى مۇبارەكلەيمەن. چۈنكى بۇ ئۇيغۇرلارغا بولغان بىر چوڭ بىر سوۋغات. خىتاينىڭكى كىشەنلىرىدىن مۇستەسنا ھالدا يېزىلغان بىر ئۇيغۇرنىڭ قولىدىن چىققان بىر ئۇيغۇر تارىخى. بۇ بىر ناھايىتى مۇھىم بىر نەرسە. شۇنىڭ بىلەن بىر ۋاقىتتا ئامېرىكىدىكى مانا شۇ كىتابنىڭكى چىقىشىغا ئىئانە قىلغان، ئالدىن سېتىۋالغان، بۇ نەبىجاننىڭ بۇ ئەمگەكلىرىنى قوللىغان مانا شۇ دوستلىرىمىزغا، قېرىنداشلىرىمىزغا رەھمىتىمنى بىلدۈرىمەن. رەھمەت. Çok rahmet Enver. Enver aslen tarihçi, bahsettiğim gibi, şimdi bilgisayar mühendisi olarak Amerika'da görev yapıyor. Çok çok teşekkür ederim. Şimdi toplantımızda Nebican'ın hocası Dimitri Vasilyev var, profesör doktor. Şimdi Dimitri Vasilyev, Rusya İlimler Akademisi Şarkiyat Enstitüsü Doğu Araştırmaları alanında Tarih Bölümü Başkanı, Rusya Devlet Sosyal Bilimler Üniversitesi Profesörü, Rusya Bilimler Akademisi Doğu Bilimciler Başkan Yardımcısı, Tıva Cumhuriyeti'nce Türk bilim adına yapılan çalışmalardan dolayı kendisi onurlandırıldı. Türkiye tarafından Atatürk İlim Topluluğu Fahri Üyesi olarak görev yapıyor. Bir de hocamızın monografi dahil 150'den fazla eseri var. Biz defalarca toplantılarda beraber olduk. Hocamızla sohbet etme şerefine nail olduk. Tabii öğrencisi 12 ciltli eser ortaya koymuş. Hocamız neler hissediyor? Bununla ilgili ne demek ister? Buyurun hocam. Teşekkür ederim. Sayın meslektaşlar, Nebican Tursun'u uzun uzun zaman tanıyoruz ve Bu çok zor, çok teferruatlı yapılmış işiyle onu tebrik etmek isterdim. Ve şimdi onun bu ilimde yolunu nasıl başladı, hatırlamak isterdim. Nebican Moskova'ya gelince Şarkiyat Enstitüsü'ne geldi ve bu bizim Rusya Bilimler Akademisi'nde lisansüstü öğrencisi oldu. Ve Şarkiyat Enstitüsü Rusya Bilimler Akademisi'nin en eski enstitülerden biri. Geçen yıl 200 yıllığı kutlandık. Ve gelenekleri çok esaslı ve tarihe giden vardı. Ve biz doktor tezinin konu seçerek çok düşündük. Ve yalnız tarihi kaynaklara dayanmak kararı verdik. Ve bu çok zor bir işti. Çünkü kaynakların çoğu tek taraflı, siyasi bakımından tek taraflı oldu. Ve onları araştırmak için eleştiri metotları kullanmak lazımdı. Ve Nebican bundan başka o zaman Rusçasını pek iyi değildi. Yalnız orada o çok çalıştı, çok çalışkan bir çocuk oldu ve şimdiye kadar enstitümüzde onu hatırlıyorlar. Dostları kaldı ve bana bir memuriyet verdi, selam söylemek Nebican'a. Ve şimdi bu kitabın çıkması Türkolojide ve Uygurların tarihi mirasında büyük bir olaydı. Ben onun hocası olduğundan dolayı gurur duyuyorum. Ve Nebican'a tabii başarıları dilemek isterdim. Ve bundan başka mutlaka biz bekliyoruz Rusçaya tercüme, bu kitabın tercümesini bekliyoruz ve ümit ediyorum ki Nebican ile birlikte bu işi gerçekleşeceğiz. Ve şunu söylemek isterdim. Nebican ile biz beraber büyük bir konferans hazırladık ve 2016'da Moskova'da Uygurların uluslararası konferansı geçti ve Sayın Erkin Bey de katıldı. Şey, ben ve şimdiye kadar bana mektuplar gönderiyorlar. İştirak edenler mektuplar gönderiyorlar. Ümit ediyorum ki bu gibi konferansı da tekrar etmeye niyetimiz var. Ve o zaman tabii orada bu kitabın tanıtılması da daha bir defa yapmaya çalışacağız. Ve şimdi de biz ikinci, üçüncü ciltleri bekliyoruz. Ve ümit ediyorum ki bu iş Rusya'da büyük alaka ile karşılaşacak, karşılanacak ve belki arşivlerimizde Nebican yeni malzemeleri bulabilir. Bu işin zorluğu şudur. Bazı malzemeler şimdiye kadar kapalı kalıyor. Bu siyasi bakımından ve bundan başka bazı kahramanlar şimdiye kadar, bu tarihi kahramanlar şimdiye kadar aramızda bulunuyor ve bundan başka, ama yavaş yavaş açılıyor bu malzemeleri. Ve şey, ümit ediyorum ki Nebican için çok faydalı olacak yeniden de Rusya'ya gelmek ve arşivlerimizde çalışmak. Düşünüyorum ki orada daha iyi, enteresan malzemeler var. Ama şansı vardı ve Moskvada bulunduğu zaman Nebican uzun zaman arşivlerimizde çalışıyordu ve şey, bu da, bu günleri ve meslektaşlarımızla şey, sohbetleri çok yardım etti ve ben düşünüyorum ki o genç zamanında günlerinin izi şimdi görüyoruz ve bu kitabın çıkması çok büyük bir başarısıydı. Başarısıydı. Ben bir defa daha Nebican'ı tebrik etmek istiyorum. Teşekkür ederim size. Ve yeni eserleri, yeni çalışmaları bekliyorum. Her yazısı, her onun yazısını biz dikkatle izliyoruz ve şeyde, ona herhangi bir yardımı arşivlerle ve Rusya'da bulunan malzemeleriyle çalışmak ve malzemeleri bulmaya yardım edebiliriz. Başarılar size. Rahmat. Tamam. Teşekkür sizge. Çok teşekkür ederim hocam. Gerçekten 2016 yılında Uygur Araştırmaları Sempozyumuna ev sahipliği yapmıştı hocamız, sayın hocamız. Sadece sempozyum değildi, orada resim sergisi vardı, kültür, sanat vardı. Unutulmaz bir sempozyumdu. İnşallah gelecek defakinde Nebican'ın Rusça çevirisini orada tanıtmaya nail oluruz inşallah. Çok teşekkür ederiz hocam. Şimdi Bir söz ilave ettim. Evet, buyurun hocam. Ek olarak, şeyde, Uygurların tarihiyle araştırmaları Rusya'da devam eder. Ve mesela bir iki yıl önce çok büyük bir devlet projesi vardı. Ortaçağ zamanına ait Uygur Eletmiş Bilge Kağan'ın kalesi kazısı Tuva Cumhuriyeti'nde yaptık. Evet. Ben katıldım orada ve çok enteresan neticeleri oldu ve bu da Ortaçağ zamanından beri ve yeni zamanına kadar Uygurların araştırma, Uygur araştırmaları Rusya Bilimler Akademisi'nde devam eder. Teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi Profesör Doktor Konuralp Ercilasun, Uygurlar da, dinleyenler de tanıyor. Kendisi şu an Hacı Bayram Üniversitesi Tarih Bölümünde profesör olarak görev yapıyor. Tayvan'da okudu, Manas Üniversitesi'nde, Kırgızistan'da bulundu. Ondan sonra Kaşgar Tarihi adında bir kitabı var. Geçen sene Asya Hunları adı altında bir kitabı yayınlandı. Buyurun Konuralp Ercilasun Bey, bu konularla ilgilen bu iki cumhuriyet hem Nebican'ın bu eseri bağlamında ne demek istersiniz? Evet, teşekkür ederim bana söz verdiğiniz için. Tabii ki daha önce beni davet ettiğiniz için bu güne. Öncelikle tabii iki tane bağımsız cumhuriyet var. 20. yüzyılda Doğu Türkistan'ın iki bağımsız cumhuriyeti. Bu bağımsız cumhuriyetler Doğu Türkistan'ın halkının erkinliğe ne kadar düşkün olduğunu gösteren ve ikisinin de bir anlamda yıl dönümünü de kutluyoruz. İlan edilişinin yıl dönümünü de kutluyoruz bugünlerde. Doğu Türkistan halkının ne kadar erkinliğe düşkün olduğunu gösteren 20. yüzyıldaki göstergeler ve bunun görüldüğü gibi bugüne kadar mirası devam ediyor. Nabican Bey 13 ciltlik bu kitabıyla aslında evet, Doğu Türkistan üzerine çok fazla çalışma var, çok fazla araştırma var ama görüyorum ki aslında çok da boş alan var ve Nabican Bey o boş alanı şimdi bir ölçüde doldurmaya başladı. Öncelikle bu iki cilt için kendisini tebrik ediyorum ve bir bilim adamı olarak da aynı zamanda Doğu Türkistan çalışan bir bilim adamı olarak da ayrıca seviniyorum. Yani ayrıca bakmamız gereken, bize kaynak sunacak yeni bir çalışma çıktığı için ve üstüne üstlük tahmin ediyorum bugüne kadar görmediğimiz, ulaşamadığımız birçok şeyi bu iki ciltte biz göreceğiz. Tabii diğer ciltlerde geldikçe onlar da göreceğiz. Nabican Bey ile, Nabican Bey'e bir tebrikimi daha sunmak istiyorum. Çünkü işte burada Erkin hocalar var. Bizler üniversitedeyiz. Üniversitenin, ders veriyoruz üniversitede. Üniversitenin bir amacı eğitim, diğer amacı da araştırma. Geri kalan zamanlarımızda başlangıçta Erkin Hoca'nın belirttiği gibi yine mesai saatleri dışında da ama içinde de, çünkü bize akademide verilen imkan o, içinde de biz kendi araştırmalarımızı yapıyoruz. Bence Nabican Bey'in tebrik edilmesi gereken yönlerinden biri bu. Erkin Asya Radyosu'nda esas işi ve orada günceli takip etmek zorunda. Güncel olarak orada kendi işiyle, yani kendi işi doğrudan tarihle ilgili değil ve hafta içinde bu işi yapmak zorunda. Bunun dışında kalan zamanlarda bu 12 cilde vakit ayırmak zorunda. İşte siz de girişte belirttiniz, bu 30 yıl boyunca adeta ilmek ilmek dokuyarak biriktirdiği o arşiv belgeleriyle, Rusya'da, Moskova'da sağlamış olduğu arşiv belgeleriyle ve üniversite camiası dışında uzun yıllardır Erkin Asya Radyosu'nda esas işi olduğu için uzun zamandır O şekildeki bir çalışmayla tahmin ediyorum, ben üniversite dışında olsam böyle bir çalışma yapamazdım. Yani bunun için ayrıca bir tebriki hak ediyor. Ve dediğim gibi, zannederim 13. cilt doğrudan doğruya belgeler cildi olacak. Belge yayını olacak. O da çok önemli belgeleri, arşiv belgelerini ilim dünyasına kazandırmış olacak. Bu ciltlerin bir önemi daha, bugün Uygurlar meselesi, Doğu Türkistan meselesi dünyada giderek daha fazla dikkat çekmektedir. Tabii bu dikkat çekme daha çok güncel bir dikkat çekiş, güncele yönelik bir dikkat çekiş. İşte şu anda oradaki siyaseti, oradaki politikaları biliyoruz. Orada hem Doğu Türkistan'a yönelik siyaseti biliyoruz, hem de Doğu Türkistan'a yönelik bu siyasetin dış yansımalarını biliyoruz. Dışa dönük Çin hükümetinin bazı başka uygulamalarını da biliyoruz. Böyle bir ortamda başta Amerika olmak üzere Avrupa'da ve Rusya'yı ben çok iyi takip edemiyorum ama muhtemelen Rusya'da da, ama özellikle Amerika ve Avrupa'da giderek Doğu Türkistan'a yönelik ilgi ve alaka artıyor. Bu ilgi ve alakanın artmasında sürekli olarak biz Çinlilerin yayın yaptığını görüyoruz. Avrupalıların, Amerikalıların yayın yaptığını görüyoruz. Bunların hepsinin kendine göre bir bakış açıları var. Dünyaya nihayetinde kendi bulundukları yerden bakıyorlar. Böyle bir ortamda Nabican Bey'in bir Uygur olarak bölgeden bir bakışı sunması son derece önemli. Bu bölgeden bakışlar, evet, daha önce de sunuldu denilebilir. İşte Mehmet Emin Buğra vardı. Eğer Batı'yı esas alırsak Zeki Velidi Togan vardı veya diğerleri vardı. Evet, daha önce de bu bölgeden bakışlar sunuldu denilebilir ama şimdi aradan epeyce zaman geçti. Yeni çıkan materyaller var, arşiv materyalleri var ve üstelik Nabican Bey'in çok daha dikkatli ve titiz bir çalışmayla, ayrıntılı bir çalışmayla bölgeden bir bakışı sunduğunu görüyoruz. Bunun çok önemli olduğunu görüyorum. Nabican Bey'i ben 2015 yılında tanıdım. Amerika'da bir müddet kalmıştım. O sırada tanıdım. Orada gördüğüm kadarıyla Amerikalı Uygur çalışanlarının sürekli olarak başvurduğu adeta bir bilirkişi gibi. Yani Amerikalı uzmanların başvurduğu bir bilirkişi gibi. Şimdi o bilirkişi doğrudan doğruya, evet, başka eserleri de vardı ama bu biraz baş eser gibi, doğrudan doğruya baş eser olarak bunu ortaya koyuyor. Bunun ben en kısa zamanda inşallah, Dimitri hocamız Rusça'da görmek isteriz dedi. Ben de en kısa zamanda inşallah Türkiye Türkçesinde ve İngilizce'de de görülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bundan sonra sadece bizde değil, yani sadece Türkiye'de değil, ben dünya çapında da Uygur araştırmalarını bu eserin etkileyeceğini düşünüyorum. Kendisini bir kere daha tebrik ediyorum. Teşekkür. Teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederiz Kunaral Ercilasun Bey. Şimdi Profesör Doktor Alimcan İnayet, Pekin'de Nebican'la beraber okumuş. Önce ben geldim Pekin'e, sonra Alimcan, sonra Nebican. Biz aynı yurtta kaldık orada. Biliyoruz yani. Dolayısıyla bir sınıf arkadaşı olarak, kendisini hem bir bilim insanı olarak bu konuda davet etmek istiyorum. Kendisi İzmir Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü'nde profesör olarak çalışıyor. Çok sayıda Uygur destanı ile ilgili kitapları var. Projelerde yer aldı. Abdülhalik Uygur ve Onun Şiirleri adlı kitabı da yayınlandı. Çok yayını var. Tabii Türkiye'de Doğu Türkistan araştırmalarında önemli katkı sağlayan bir arkadaşımız. Aynı zamanda Uygur Akademisi'nin reisi, başkanı. Buyurun Nebican, siz şey, Alimcan Bey, ne demek istersiniz? Mikrofonunu açın, mikrofonu. ئاۋازىم كېلىۋاتامدۇ؟ ئاۋازىم بارمۇ؟ ھە، بۇيرۇڭ. ھە. ئالدى بىلەن دوستۇم نەبىجان تۇرسۇننى بۇ 12 توملۇق ئۇيغۇرلارنىڭ ئومۇمىي تارىخى ئاتلىق ئەسىرى ئۈچۈن تەبرىكلەيمەن. ھازىرچە ئىككى توم قولىمىزغا ئۇلاشتى، قولىمىزغا تەگدى. ناھايىتى مۇھىم بىر ئەسەر، ناھايىتى چوڭ بىر ئىلمىي ئەمگەكنىڭ نەتىجىسى. مەن ئالدى بىلەن تەكرار نەبىجان تۇرسۇننى تەبرىكلەيمەن. ئەمدى بۇ بىر نېمىس شائىر بار، بېرتولت دەيدىغان بىر نېمىس شائىر. بۇ شائىر مۇنداق دېگەن: «يېڭىلگەنلەرنىڭ تارىخىنى يەڭگەنلەر يازغان» دەيدۇ. شۇنىڭغا قارايدىغان بولساق، ھازىرغىچە مۇشۇ ئۇيغۇر تارىخىنى خىتايلار يېزىپتىكەن. نۇرغۇن خىتاي تارىخچىلىرى ئۇيغۇر تارىخىنى يېزىۋاتىدۇ، ئەمدى ئىشغال قىلىنغاندىن كېيىن ۋەتىنىمىز. ماۋۇ مەمتىمىن بۇغرا، پولات قادىرى دېگەندەك كىشىلەر، تۇرغۇن ئالماس دېگەندەك كىشىلەر، تارىخچىلىرىمىز بۇ تارىخ كىتابلىرىنى يازغان بولسىمۇ، لېكىن بۇ كىتابلار چەكلىنىپ، بۇ خەلقىمىز بەھرىمەن بولالمىغان ئىدى. يەنە بىرسى، ما يېڭى، يېقىنقى يىللاردا تارىخچىلىرىمىز مۇشۇ تۈرمىلەرگە تاشلاندى، جازا لاگېرلىرىغا سولاندى، مۇشۇنداق قىلىپ، مۇشۇ ئۇيغۇر تارىخ تەتقىقات ساھەسى قامال قىلىنغان ئىدى. مۇشۇنداق بىر پەيتتە بۇ نەبىجان تۇرسۇن دوستىمىز ئوتتۇرىغا چىقتى ۋە ئۇ ناھايىتى جاپالىق ئەمگەك قىلىش ئارقىلىق بۇ ئومۇمىي ئۇيغۇر تارىخىنى يېزىپ، خەلقىمىزگە بىر ئۈمىد بېغىشلىدى. بۇ جەھەتتىن ئېيتقاندىمۇ، نەبىجاننىڭكى ئىلمىي ئەمگىكى ناھايىتى چوڭ، تەقدىرلەشكە تېگىشلىك. بۇ ئەسەرنى مەن ئەڭ ئازىندان كۆپ مۇندەرىجىسىنى بولسىمۇ ئوقۇپ چىقتىم. ناھايىتى كەڭ دائىرىلىك بىر ئەسەر. بولۇپمۇ بۇ ئىككى جۇمھۇرىيەتنىڭكى تارىخى ۋە ئۇنىڭ ئىچكى سەۋەبلىرى، سەۋەب نەتىجىلىرى ناھايىتى ئىلمىي بىر ئۇسۇلدا ئېچىپ بېرىلگەن. شىمدى نەبىجان تۇرسۇن دوستىمىزنىڭكى شۇنداق بىر نېمىسى بار ئەمدى، ئالاھىدىلىكى. بۇ سىزگە مەلۇم، بۇ تارىخ دېگەن ئاشۇ ھۆججەت بىلىمى ئەمدى. تارىخ ئىلمى ھۆججەت بىلىمى دەيدۇ، نورمال ۋەسىقە بىلىمى. ۋە ۋەسىقە بولماي، يەنى ھۆججەت بولماي تۇرۇپ تارىخنى تەتقىق قىلغىلى بولمايدۇ. بۇنىڭ ئۈچۈن ھۆججەت ئۈچۈنمۇ، ۋەسىقە ئۈچۈنمۇ كۆپ مەنبە لازىم، ئارشىۋلار لازىم. بۇنىڭ ئۈچۈنمۇ تىل ئۆگىنىش لازىم. نورمالدا، مەسىلە، قەدىمكى ئۇيغۇر تىلى، قەدىمكى ئۇيغۇر تارىخىنى تەتقىق قىلىدىغانلار ئۈچۈن مۇشۇ خىتايچە، پارسچە ۋە ئەرەبچە بىلىش لازىم. بۇ شەرت. بۇ بولماي تۇرۇپ، قەدىمكى ئۇيغۇر تارىخىنى تەتقىق قىلىش ئىمكانى يوق. يېقىنقى زامان ئۇيغۇر تارىخىنى تەتقىق قىلىش ئۈچۈن مۇشۇ رۇسچە، ئىنگلىزچە، خىتايچىنى بىلىش لازىم. بۇنداق بىلىدىغان ئادەم كۆپ ئەمەس. شۇڭا نەبىجان تۇرسۇن بۇ ئۈچ تىلنى ناھايىتى ياخشى بىلىدۇ ئەمدى. خىتايچىنى بىلىدۇ، رۇسچىمۇ ئۆزىنىڭ ئانا تىلىغا ئوخشاش ناھايىتى راۋان، پىششىق بىلىدىغان بىر تىل. يەنە بىز ئۇزۇن يىللاردىن بېرى ئامېرىكىدا بولغانلىقى ئۈچۈن ماۋۇ ئىنگلىزچىنىمۇ ناھايىتى ياخشى ئۆگەندى. بۇ ئۈچ تىل ئۇيغۇر تارىخى بىلەن مۇناسىۋەتلىك نۇرغۇن ئارشىۋ ماتېرىياللىرىغا ئېرىشىشتە ناھايىتى مۇھىم ۋاسىتە ئەمدى. نەبىجان تۇرسۇن مۇشۇنداق ھېلىقى ئىمكان ۋە پۇرسەتتىن پايدىلىنىپ، ئۇيغۇر تارىخى بىلەن مۇناسىۋەتلىك، بولۇپمۇ كېيىنكى ئىككى جۇمھۇرىيەت بىلەن، جۇمھۇرىيەتنىڭ تارىخى بىلەن مۇناسىۋەتلىك نۇرغۇن ئارشىۋ ماتېرىياللىرىنى، بولۇپمۇ رۇسىيەدىكى ئارشىۋ ماتېرىياللىرىنى تېپىپ چىقىپ، بۇنى ئالاھىدە تەتقىق قىلغان. يەنە بىرسى، تېخىمۇ مۇھىم بىر تەرىپى شۇ، بۇ يازما مەنبەلەرنى ئاساس قىلىمىز نورمالدا تارىختا. لېكىن ماۋۇ بىزدە ئاغزاكى تارىخ دەيدىغان بىر نەرسە بار. ئاغزاكى تارىخ، يەنى يازما ياكى ئاغزاكى بايانغا تايانغان ئاغزاكى تارىخ بار. بۇ تارىخ ئاخىرقى يىللارغىچە كۆڭۈل بۆلۈنمىگەن بىر تارىخ ئىدى. بۇ قېتىم نەبىجان تۇرسۇن بۇ ئىككى جۇمھۇرىيەت بىلەن، ئىككى جۇمھۇرىيەتنىڭ تارىخى بىلەن مۇناسىۋەتلىك نۇرغۇن ھېلىقى شۇ ئىككى جۇمھۇرىيەتنىڭكى تارىخىغا شۇ جەريان قېتىلغان ئىشتىراكچىلارنىڭكى سۆزلى، ئاغزاكى بايانلىرىغا تايانغان نۇرغۇن ماتېرىياللاردىن پايدىلانغان. ئاشۇلاردىن پايدىلىنىپ، ماۋۇ كىتابنى يېزىپ چىققان. شۇڭا ھەم يازما مەنبە، ھەم ئاغزاكى مەنبە، بۇلارنى ھەممىسىدىن پايدىلىنىپ يېزىلغان بىر چوڭ بىر تارىخ. شۇڭا مەن نەبىجان تۇرسۇننىڭكى بۇ مۇھىم ئەسىرىنى، بولۇپمۇ يېقىنقى زامان ئۇيغۇر تارىخى، بولۇپمۇ ئىككى جۇمھۇرىيەت تارىخى بىلەن مۇناسىۋەتلىك باشقا ئەسەرلەرگە قارىغاندا ناھايىتى ئەتراپلىق، ناھايىتى سىستېمىلىق، ناھايىتى ئىلمىي بىر ئەمگەك دەپ قارايمەن. بۇ نۇقتىدىن قايتىدىن نەبىجان تۇرسۇننى چىن كۆڭلۈمدىن تەبرىكلەيمەن. رەھمەت. Köp rahmet Profesör Doktor Alimcan İnayet Bey. Şimdi Doçent Doktor Alexander Vasilyev, kendisi genç bir bilim insanı, daha çok Osmanlı, Türkiye Türkleri üzerine çalışıyor. Nebican hep bahseder. Çok sayıda yayını var. Çocukluğundan beri Nebican'la tanışır kendisi. Buyurun, ne demek istersiniz? Erkin Bey, çok teşekkür ederim. Beni bu toplantıya katılmak için davet etmeniz için çok çok teşekkür ederim. Sayın Başkan, sayın meslektaşlarım, ben ilk önce Nabican'ı bu büyük işle tebrik etmek isterim. Bu vallahi çok büyük bir iş. Nabican çok büyük araştırma yaptı. Yıllardır bu konu üzerine çalıştı ve en büyük çapında, en büyük sayıda Rus, İngiliz, Rus, Batı, Çin kaynakları kullandı. Ben diyebilirim ki ben Nabican'ı çocukluğumdan beri tanıyorum. Çünkü Nabican 7 yaşımda olduğum zaman Moskva'ya geldi ve diyebilirim ki şarkiyatçı oldum, çünkü Nabican seçimimi etkiledi. Hatırladığım kadar Nabican 1990 yılında Moskova'ya geldi. O zaman ben okulun ilk sınıfına girdim ve Nabican'ı görünce çok şaşırdım. Ama bu onunla tanışmamı hayatımı çok etkiledi ve diyebilirim ki galiba Nabican yüzünden, daha doğrusu sayesinde bu branşı seçtim. Ben çok büyük ilgiyle gönderdiği kitaplarının araştırmasının içindekilerini okudum, buna baktım ve diyebilirim ki Rusya için bu araştırma çok önemlidir. Çünkü biz Doğu Türkistan Cumhuriyeti'nin tarihini Rus bakış açısından araştırıyoruz ve Rusya açısından buna bakıyoruz. Ve maalesef bazen de Rus araştırmacıları Çin kaynaklarını daha az kullanıyorlar, Batı araştırmalarını daha az kullanıyorlar. Hem de çok büyük bir problem oldu. Konuyla ilgili Rus arşiv belgeleri, malzemeleri oldukça uzun zaman kapalı oldu. Ama sanırım ki Nabican çok vaktinde Rusya'ya geldi ve çok uygun zamanında arşivlerimizde çalıştı. Çünkü 90 yıllarında Rus tarih yazımı, Rus tarih yazımında çok önemli bir dönem başladı. Bu döneme arşivcilik devrimi diyoruz. Bu arşivcilik devrimi zamanında birçok arşiv malzeme kamuya açıldı. Ve bunun sayesinde birçok araştırmacı eski zamanlardan kapılan arşiv belgelerinden faydalandı. Şimdi de durum biraz değişmiş. Şimdi de bazı bilgiler yine kapalı oldu. Ama tam tersine kapalı olan bilgiler açık. Bundan dolayı da şimdi bu konu üzerine arşivlerimizde çalışmak daha enteresan olacaktır. Benim işte Sayın Erkin Emet söylediği gibi benim için Osmanlı-Orta Asya ilişkileri, özellikle 19. yüzyıl Osmanlı-Orta Asya ilişkileri daha çok enteresandır. Bunun için ben büyük heyecanla yeni ciltleri bekliyorum. Özellikle Yakup Bey'in devleti ile ilgili cildi benim için daha çok enteresan olacak. Tekrar vurgulamak isterim ki bu eseri Rusçaya çevirmek çok önemli olacaktır. Ve son olarak diyebilirim ki çocukluğumdan beri çok sıcak duygularım var ve Nabican'la tanışmamı çocukluğumun en ciddi, en büyük izlenimlerinden biridir. Tekrar, değerli Nabican, tekrar tebrik ederim ve başarılar dilerim. Umarız önümüzdeki zaman tekrar yeni ciltleri konuşacağız. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Evet, çok teşekkür ederiz Doçent Doktor Alexander Vasilyev. Şimdi Doçent Doktor Ömer Kulbey. Ömer Kulbey'de tabii çok sayıda yayını var. Hepsinden bahsetmemiz mümkün değil ama ben bu televizyon seyreden öğrencilerimize, doktor öğrencilerimize Ömer Kulbey'in önemli çalışmaları Doğu Türkistan'la ilgili İsa Bey'in, İsa Yusuf Alptekin, bizim liderimizin anılarını yayına hazırladı. Bir de Osman Batur'la ilgili çalışması var, kitabı var. Bir de 100 soruda Doğu Türkistan diye bir yeni kitabı yayınlandı. Ayrıca Ömer Bey'in Doğu Türkistan davasına büyük katkısı var. Bugün İsa Yusuf Alptekin Vakfı Başkanı, Doğu Türkistan Vakfı Genel Sekreteri görevini yaptı. Hem sosyal medyada hem diğer konularda sürekli Doğu Türkistan'daki sıcak gelişmeleri Türk kamuoyuna, dünyaya anlatmaya çalışıyor. Ben de bir Doğu Türkistanlı olarak burada kendisine teşekkür ediyorum. Buyurun Ömer Bey, siz ne demek istersiniz bu bağlamda? Erkin Hocam, sesim geliyor değil mi? Sıkıntı yok. Geliyor. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sözlerime başlamadan önce siz değerli dostları saygıyla selamlıyorum. Hepinize hürmet ediyorum. Ve tabii ki değerli dostumuz Nebican Dursun'u böyle bir çalışma yaptığı için canı gönülden tebrik ediyorum. Bu tebrikte saygıdeğer hocamıza, Sayın Vasilyev'e hem Nebican Dursun'un elinden tutup destek olup böyle bir çalışmanın ortaya çıkmasını sağladığı için hem de bu anlamda Rusya'da bu işe ilgi gösterip işte arşiv belgelerinin ortaya çıkarılmasındaki katkıları ve çalışmayı yönlendirmesi dolayısıyla. Çalışma elime geçmedi. Yalnız Nebican Bey sağ olsun o konteksti göndermişti içindekiler. Oraya baktım ve sadece o içindekiler kısmında şunu söyleyebilirim ki bu çalışmayı bir an önce elime alıp okumam lazım. Benim için çok çok önemli, şu açıdan da önemli. Çünkü ben de Osman Batur'u doktora çalışması olarak yapmıştım. Ve o milli ordunun ortaya çıkması, Daha önce işte 42 ve 43'te Sovyet Rusya'nın Moğolistan üzerinden, Choybalsan üzerinden Osman Batur'u desteklediği süreç ve akabinde işte 44 itibariyle Gulca hareketine verdiği destek önemliydi. Onunla ilgili ben de araştırmalar yapmıştım ama sınırlı sayıda Rusça kaynak kullanmıştım ben. Tabii ki Rusya'da böyle bir çalışmanın yapılmış olması bizim ufkumuzu açacaktır. Eksik bıraktığımız yerleri bize tamamlayacaktır. Ayrıca tabii bu Yalta Konferansı sonrası Sovyet Rusya'nın bu anlamda Stalin'in eksen değiştirmesini veya Doğu Türkistan'daki bağımsızlık hareketine verdiği desteği kesmesi süreci ve onunla beraber Alihan Töre'nin kaybolması birdenbire. Şimdi bu çalışmayla biz beraber neyi göreceğiz? Bu işin sürecinin ne olduğunu da görmüş olacağız. Biz ayrıntıyı yakalayamamıştık çalışmamızda ama şimdi Nebican Dursun Bey'in bu çalışmasıyla, ilmi çalışmasıyla arşiv belgelerine dayanarak biz bunları da görmüş olma imkanına kavuşuyoruz. Bu anlamda da sevindirici. Bir başka husus da hep merak etmişimdir. İşte bu Yalta Konferansı bittikten hemen sonra sanki o dönem tarihlerinde bu iş bıçakla kesilir gibi kesildi. Rusya bu işe destek vermeyi bıraktı. Ama şimdi ben Çen'dekiler kısmından şunu gördüm. Aslında bir tarafta orada da bir savaş var. Yani Rusların, Sovyetlerin, Moskova'nın işi bir noktaya getirmesine karşı Milli Ordu mensuplarının, Cumhuriyeti kuranların farklı bölgelerdeki o işi devam ettirme niyetleri var. Onu da anladım. Eksiksem hocam tamamlasın Nebican Bey. Bir başka şeyi de merak ediyorum çalışmayla beraber. Malum Alihan Töre nasıl o? Biz diyoruz ki Alihan Töre kaçırıldı diyoruz ama Alihan Töre'nin Özbekistan'a, Taşkent'e getirilme süreci nasıl mesela? Ben bunu da merak ediyorum. Ümit ederim mutlaka bu çalışmayla beraber o da ortaya çıkarılmıştır. Bir başka mesela çalışmada ben de istifade edeceğim noktalardan birisi de Osman Batur'la Gulca hükümeti arasındaki o irtibat, ilişki hangi düzeyde, sonra tabii bu 1951'e kadar getirildiğine göre her yönüyle değerli olan bir çalışma gibi duruyor. Bu anlamda ben bizim yüzeysel olarak yani belki bir paragrafla geçiştirmiş olduğumuz önemli olayları bile Nebican Bey'in bu çalışmayla beraber teferruatlı bir şekilde ortaya koyduğunu en azından ben içindekiler kısmından anladım. Bu anlamda da çok mutlu oldum. Ve tabii ki yine Konul Alp hocamın da belirttiği gibi bu başka dillere de yayınlanmalı ve herkesten önce belki bu Türkiye Türkçesinde de yayınlanmalı. İnsanların, akademisyenlerin, araştırmacıların bu hizmetine sunulmalı. Buna nereden bakarsanız bakın, hangi noktasından bakarsanız bakın, böyle bir çalışma bir ihtiyaçtı. Eksiklikti, ortaya konulmuş olması, o büyük emekle beraber, işte bizim asıl mesleğimiz bu. Yani üniversitede çalışıyoruz. Araştırma yapalım diye devlet bize maaş veriyor. Biz işimizi yapıyoruz bu anlamda. Ama Nebican Bey ne yapıyor? Hayatta kalabilmek için, hayatını devam ettirebilmek için iş yapıyor. Artı belki birçok akademisyenin yapacağından çok çok daha kaliteli, çok çok daha hacimli bir eser ortaya koyuyor. Bu anlamda da o zaman biz Nebican Bey'i iki defa tebrik etmek, takdir etmek durumundayız. Benim sevindiğim bir başka husus yine bu çalışmayla beraber, işte Erkin Hoca da söyledi. Bu sivil toplum kuruluşlarında da nasip oldu. Yani biz dini, milli, insani, en azından vicdani bir görev yerine getiriyoruz. Ama o görev yerine getirirken geçmişte kimin ne yaptığını da öğrendik. Yani Doğu Türkistan davası sevindirici bir duruma doğru geliyor. Neden? İşte iki insanın bulunup da bir dergi çıkaramadıkları bir dönemde, yani bu konulara hakim olanın, bilenin az olduğu, yardım edecek insanların olmadığı bir dönemden bugün birçok dili bilen, birçok ülkeye gidip araştırma yapan, Nebican Bey gibi dünyanın çok konuşulan ve Doğu Türkistan meselesinde arşivlerine müracaat edebilecek derecede dilleri bilen, işte Çincesidir, Rusçasıdır, İngilizcesidir. Bunları bilip kendi tarihleriyle ilgili akademik çalışmalar yapan artık Uygurlar ortaya çıkıyor. İşte onlardan bir tanesi de ben inanıyorum, Uygur milletine yapacak olduğu en büyük hizmetlerden birisini Nebican Bey yaptı. Nebican Bey bir eser ortaya koydu. Bununla beraber bundan sonraki neslin Nebican Bey'i örnek görerek, ondan ilham alarak onu geçmek için, bunun üzerine daha fazla koyabilmek için bir yarış içerisinde olmalı. Yani Nebican Bey aynı zamanda bu bayrağı biraz yukarıya kaldırdı. O bayrağın üzerine çıkabilmek için, bu çünkü bir bayrak yarışı, onun üzerine çıkabilmek için yeni nesil gençler, başta Uygur gençleri olmak üzere örnek alacaklardır ve katkı yapacaklardır. Kendi tarihlerini öğreneceklerdir. Öğrenmeleri yetmiyor, öğretmeleri gerekiyor. Bu anlamda dünyanın farklı bölgelerinde, farklı dillerinde Doğu Türkistan'ın milli tarihi ortaya konulmuş olacaktır ve bu aynı zamanda Doğu Türkistan meselesinin daha çok konuşulmasını beraberinde getirecektir. Bu işe neresinden bakarsanız bakın, takdir edilmesi gereken bir durumdur. Dediğim gibi ivedilikle bir an önce bunun farklı lisanlarda basımının yapılarak akademiyanın istifadesine sunulması gerekiyor. Huzurlarınızda ben bir kez daha değerli dostum Nebican Dursun Bey'i yapmış olduğu bu özverili çalışma dolayısıyla tebrik ediyor. Aynı zamanda bu çalışma sırasında elde etmiş olduğu ama tezinde kullanamadığı, ayrıntılı olarak değerlendiremediği malzemeleri de hiç vakit kaybetmeden sıcağı sıcağına tekrar üzerinde yoğunlaşarak bir an önce yayınlanmasını hem teklif edeyim hem rica edeyim bu anlamda. Sözlerimi böylece bitireyim. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Evet, çok teşekkür ederiz Ömer Bey. ئەمدى بۇ ئۇيغۇر، بۇ كىتابنى، يەنى ئۇيغۇر ئومۇمىي تارىخىنى يايىنلىغان، ھەم بۇ ئىككى جۇمھۇرىيەت ۋە نەبىجاننىڭ ئۇيغۇر ئومۇمىي تارىخى ئاتلىق كىتابىنى تانىتىم توپلانتىسىنى دۈزەنلىگەن ئۇيغۇر ئىنستىتۇتىنىڭ باشقانى دوتسېنت دوكتور ئەركىن ئەكرەم سۆزگە دەۋەت ئېدەجەم. دەۋەت ئەتمەدىن ئۆنجە، شىمدى بۇ تارىخ ئۆنەملى. مەن تارىخچى دېيىلىم، ئەمما تارىخچىلارنىڭ سۆيلىدىگىنە گۆرە، يەنى ئەگەر بۇ گەچمىشتىكى تارىختىن دەرس چىقىرىپ، گېلەجەكتە نە ياپاجاغىمىزى چىزەبىلسەك، تارىختىن دەرس چىقىرابىلسەك، ئۇ زامان بۇ تارىخى ئىيى ئۆگەنمىش ئولۇرۇز. بۇنى دوتسېنت دوكتور ئەركىن ئەكرەم دە پانېللەردە سۈرەكلى ۋۇرغۇلار. ھەم بۇ ئاچىدان ستراتېژى ئاراشتىرماسىيلا ئۇغراشان دەيەرلى بىر دوستۇمۇز، ھەم نەبىجاننىڭ دا چوك ياقىن دوستۇ. بىز، نەبىجان تۈركىيەگە گەلدىگى زامان، بىز ئامېرىكاغا گىتتىگىمىز زامان بۆلە چوك گۈزەل سۆھبەتلەر ئولۇر، تارىخىي سۆھبەتلەر. بۇ سۆھبەتلەردە كىتابلاردان دا بەھس ئەتمىشتى نەبىجان. دولايىسىيلا مەن ئەركىن ئەكرەمنى بۇ كونۇدا نە دۈشۈنۈيور، نە دېمەك ئىستىيور، ئونۇن گۆرۈشۈنۈ ئالماق ئىستىيورۇم. بۇيرۇن، ئەركىن ئەكرەم ئەپەندى. Teşekkür ederim. Evet, bugün tarihi bir gelişmeyle yüz yüze. Çünkü tarihimizde çoğu zaman da hakim olan o toplum yazdığı için, o toplumun düşüncesine göre, o toplumun tarihçilik anlayışına göre, o toplumun istediği bir siyasi ideolojine göre yazıldığı için kendi açımızdan ya da daha çok bilimsel metotla kullanarak yazdığı tarihimiz pek yoktu. Bu alanda yani dostumuz Nebican bunu çözmüş bir vaziyette. Ben birkaç noktadan buna değinmek istiyorum. Örneğin bu Doğu Türkistan tarihi çok biraz karışık, karmaşık bir durum söz konusu. Çünkü tam böyle İpek Yolu olsun ya da dönemindeki büyük güçler olsun, her güç burada mücadele etmiş. Örneğin Hunlar döneminde Hunlar ve Çinliler arasında neredeyse 250 yıl Doğu Türkistan üzerinde mücadele etmiş. Göktürkler döneminde de Göktürkler, Tibetler, Araplar ve Çinliler yine burada yüzyıllarca mücadele etmiş. Eğer de Yakup Bek'i alırsak, Yakup Bek Devleti'ni, onun arkasında da Rusya var, Mançur Devleti var, ondan sonra İngiltere var ve Osmanlı var. Saydım bu devletler döneminin en büyük devleti. 1930'lara geldiği zaman da örneğin Japonya burada bir padişahlık ya da bir hakimiyet kurmaya çalıştı. Osmanlı padişahı, Osmanlı Abdülhamid Han'ın torununu Hindistan'dan bulup Abdülkerim Bey'ini bir hakan yapacaktı. Yani buraya hakim olup Sovyetleri Moğolistan'dan itibaren Doğu Türkistan'a kadar o yumuşak göbek yerinden kuşatmaya planlamaktadır. Ama İngiltere'de de burada bir iş yapmak istiyordu. Dolayısıyla 33'teki Cumhuriyeti de İngiltere'nin arkasında da, İngiltere arkasında desteklendiğini görüyoruz. Fakat Cumhuriyet yıkıldığı zaman da o da durumun Sovyetler tarafından kontrol altına alınca o da elini çekiyor. Yani 1933'teki bu Cumhuriyet'in kuruluş esnasında da yine de Sovyetleri görüyoruz, Japonya'yı görüyoruz ve İngiltere'yi görüyoruz. Bunlar da döneminin en büyük güçleri. 1944'te kurulan bu cumhuriyete baktığımız zaman da yine de Sovyetler vardı, Çin tarafı vardı ve devamında 43'e kadar İngiltere ve Amerika da bu işin içine girmiş olacak. Ve döneminin en büyük güçler bu bölgeye el atıyor. Dolayısıyla Doğu Türkistan'ı araştırmak kolay bir şey değildir. Bu nedenle Doğu Türkistan'ı üç katlamda araştırmamız lazım. Birincisi Doğu Türkistan tarihi, Doğu Türkistan'ın Doğu Türkistan tarihi. İkincisi Çin bağlamındaki bir Doğu Türkistan tarihi. Üç, dünya bağlamındaki bir Doğu Türkistan tarihi. Eğer de üç katlama koyduğumuz zaman da buradaki boyutta ve alanda genişleyecek. Demin anlattığım gibi büyük güçlerin mücadele ettiği bir yere dönüşmüş vaziyette. Tarihten beri böyle. Bu bir tarihi bir olgudan yola çıkarak bugün de demin bahsettiğim güçlerle yüz yüze ve başladı. Bu tekrar oyunların tekrar başladığını görüyoruz. Bu bağlamda Nebican'ın kitabı, kendisinin de demin ifade ettiği gibi, bu üç alanı tamamlamaya, yani üç katlamı tamamlamaya çalışmış. Bu birinci mesele. İkincisi bu metot meselesi. Şimdi tarihçilikte eğer de metot ve yöntem yoksa, o zaman masal ya da diğer edebiyat ürünleri, halk edebiyatıyla bir farkı kalmayacak. Tarihi tarih yapan metottur. Onun önemli boyutu da vardır. Kime göre öyle yazılır, kime göre böyle yazılır, tarih böyledir dediğin zaman da o popüler tarihe girecek. Bilimsel tarihe girmeyecek. Örneğin Çinliler 1958'den itibaren Doğu Türkistan tarihi ve Uygur tarihine format atmak için bir dizi kitap yayınladı. 1981'e kadar nispeten bir gerçeklere yakın olarak yazmaya çalıştı. Fakat Marksizm tarih araştırma metoduyla yaklaştığı için yine kendince, yani Çinlilerin gözüyle yazıldığını görüyoruz. 1990'dan sonra Doğu Türkistan ve Uygur tarihi tamamen Çinlilerin tarihinin bir parçasına dönüştü. Örneğin demin de Nebican'ın da kendisinin konuşmasında da ifade ettiği gibi, gerekse bu dönemindeki Liu Zhixiao'nun yazdığı üç cilt Uygur tarihi. Bu üç cildi toplasam, Uygurlarla ilgili toplasam bir 50 sayfa çıkar. %90 kısmı hepsi Çinliler Doğu Türkistan'da ne yaptıklarını yazıyor. Bir de Sosyal Bilimler Akademisi'nin yayınladığı üç ciltli Doğu Türkistan Kısa Tarihi diye tarih eseri var. Çoğu kişi bu kitaplardan istifade ettiğini ve Doğu Türkistan tarihini bu kitaplardan öğrendi 1980'lerde. Ancak bu kitapta da kendine göre, yani hem ideoloji hem Çinlilerin tarihsel bir tarih anlayışı var, yani geleneksel tarih anlayışında, hem de bu işgal edilmiş olan bölgeyi kendinin zihniyetiyle yazdığını görüyoruz. ve 90'dan sonra daha fazlasıyla Doğu Türkistan tarihinin sanki Çin'in bir parçası gibi geçmişteki Göktürk tarihi, Karahanlılar tarihi, Hunlar tarihi dönemindeki Doğu Türkistan'ı tamamen Çin'in tarihinin bir parçası olarak yaptı. Ve böylece Doğu Türkistanlıların çoğunlukla İslam'ı kabul ettiği için işte bunlar, Araplar zorla bunları İslam ettirdi. Aslında bizim ile yakındı. Aslında bunlar Türk değildi. İşte bu dışarıdaki Pantürkistler bunu teşvik etti ve öyle oldu. Gibisine bu tarihi tamamen değiştirmeye başladı. Aslında tarihçi konuşmaz, tarihçi yazar. Ama tarihin kendisi konuşur. Yani kendisi konuşan tarih pek yoktur. Yani Doğu Türkistan üzerinde yazılan. Dolayısıyla bu alanda da Nebican'ın çalışması da bir nevi bugünkü bilimsel metotları da kullanarak imkan olduğu kadar dönemin gerçeklerini ortaya koymaktır. Tarih eğer de kendi fonksiyonunu kaybettiği zaman tarih tarih değildir. O zaman tarih bilim sahasından çıkacak. Yani tarihin fonksiyonu nedir dediğim zaman da bugünkü insanlara tecrübe kazandırır, bakış kazandırır, perspektif kazandırır, akıl kazandırır. Eğer de tarihimiz yalanlarla doluysa o zaman deminki kazandığımız dersler, ibretler hepsi yalan olur. Yalanlar üzerinde inşa edilmiş olan görüşler, bakışlar ve ona dayandırarak yaptığın işler hepsi yalan olur. Bu anlamda Nebican imkanı olduğu kadar geçmişin gerçeğini ortaya koymaya çalıştığını görüyoruz. Üçüncüsü bu kaynak meselesi. Demin dedim, bu Doğu Türkistan tarihi biraz karmaşık. Uygurca ile ifade ettiği zaman da mürekkep. Kolay bir tarih değildir. Niye kolay değil? Çünkü kaynak çeşitlidir. Buraya bulaştığı devletler çoktur. Bunun için onların diliyle çalışmakta zorunda kalıyoruz. Doğuda Japoncadan, Batı'dan Almanca'ya kadar, İngilizceden Fransızca'ya kadar, Rusçadan bilmem başka Hindi eski bu Sanskritçe, Palice, Toharca'ya kadar dillerle uğraşmak zorunda. Bazı diller ölmüş, Soğd dili, Tohar dili, Sanskritçe. Bunlar ölmüş olan diller. Fakat Doğu Türkistan tarihini araştırmak için bu dilini öğrenmek zorunda kalıyor. Hem de başka toplulukların dilini de bilmek zorunda. Çünkü ilişkisi olan. Örneğin Tibet, Tangut, Kıtan ve Mançur. Bu dillerde de bilmek zorunda. Dolayısıyla kaynak çok karmaşık bir kaynak söz konusu. Eğer de bu kaynakları elde edemediği zaman da Doğu Türkistan tarihini yazmakta da kolay olmayacak ve taraflı olacak. O zaman sen ancak bir dönemi ya da bir konuyu ya da bir temaya yazabilirsin. Dar anlamda. Bu nedenle Nebican'ın bu çalışmasında, demin de Alimcan Hoca da söyledi, gerekli olan dildeki bilgileri hepsini almaya çalıştı ve en önemli olan başkasının çalışmasından atıfta bulunarak değil, direkt kaynaklardan, direkt arşivlerden alıntı yaparak bunu devam ettiğini görüyoruz. İnşallah bundan sonraki 10 ciltli kitabı da ve bununla belki bence bu 12 cilt ile kalmayacak. Bu herhalde 20 ciltiye kadar varacak bir çalışma bence. Elinde malzeme bunlardan ibaret ama devam ederken bunlar çoğalacağını ve çalıştıkça yeni bilgiler, yeni kaynaklar geldikçe bu daha da çoğalacak ve hayatının ömrünü bu dünyada boşa yaşamadığını gösteren hacimli ve esaslı bir Doğu Türkistan tarihini ortaya koymuş olacak. Biz de tarih ile uğraşırken biliyoruz. Tarihteki meşhur tarihçiler hepsi önemli, hacimli ve bu şey esaslı olan kitapları bıraktığı için onlar tarihte meşhur tarihçi olmuştur. Bunun dışında gerçekleri ortaya koymaya çalıştığı için iyi tarihçi olmuştur. Popüler tarihçiler tarihte kalamaz. O dönemin tarihçisidir. Bunun için asırlar geçtiği zaman da o tarihçiler kaybolur ama bu hacimli, esaslı ve gerçekleri yansıtan bu tarihçilerin eseri tarihte kalacak. Ve bu tarihçi bu dünyada fiziki olarak öldüyse de nam, isim ile bu adam ölmemiştir bu dünyada. Bu dünyada ölmediği için öbür dünyada da buna kat kat sevaplarda katılmış olur. Nebican'ın bu çalışması tabii ki bu anlamda fevkalade önemli. Doğu Türkistan tarihinin bir döneminin damgasını vuran ve kendi adını çok kalın harflerle yazdıran bir tarihçimiz doğmuş oldu ve o yaratıcılık çalışmasından dolayı tebrik ederim. Bundan sonra daha fazla çalışmasını bekleriz. Allah güç, kuvvet versin. Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Evet, çok teşekkür ederiz Erkin. ئەركىن ناھايىتى مۇھىم بىر گەپنى قىلدى. دېدى، نەبىجان بۇ كىتابى بىلەن ئۇيغۇر تارىخىنىڭ ئالتۇن بېتىگە تامغىسىنى ئۇردى، دېدى. بۇ ناھايىتى ياخشى بىر باھا. يېگانە بىر ئەسەر، يەنى ئۇيغۇر تارىخىنى çok önemli، kalın harflerle yazdı dedi Türkçesi. Gerçekten hayırlı uğurlu olsun. Aşağıda şimdi Doçent Doktor Alimcan Buğda, kendisi Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi'nde öğretim üyesi. Aynı zamanda bu bir kitabı var, Uygurca, Türkçe yayınlandı. Tarihi vesikalarda 1933'te kurulan Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti ve Anayasası diye bu eseri yayına hazırlamıştı. Alimcan ne demek ister bu konuda? Buyurun Alimcan. Selamun Aleyküm. Öncelikle tüm katılımcılara, katılımcı hocalarımıza teşekkür ediyorum. Özellikle Doktor Nebican Tursun hocamıza bu değerli çalışmalarından dolayı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Gerçekten yani bir millet kendi tarihini, geçmişini bilmeden ileriye yönelik daha sağlıklı adım atması mümkün değil. Gerçekten tarih çok önemli bir millet için. Bizim gibi özellikle yani tarihimizi hep başkalar yazdı. Biz hep işte Çin'in veya Çin'in işte halkı alt içindeki baskı içindeki o tarihi bilgilerle veya işte tarihi romanlarla ancak biz tarihimizi öğrendik. Bu yönden gerçekten kendi içimizden, yani Doğu Türkistanlı bir Uygur olarak yani böyle bir tarih eserini, hacimli tarih eserini ortaya çıkarması çok çok önemliydi. Çünkü bizim tarihimiz çok parça. Mesela ben 1933'ün sadece tarihi, yani gazetelerdeki, dergilerdeki bilgileri toplayıp bir kitap haline getirdim. Mesela onun öbür tarafları var. Mesela Rus, Sovyetlerle ilgili kısmı var. Mesela orası çok karanlık bizim için. Yani bunların hepsinin bir araya getirilip değerli toplu bir şeklinde böyle hacimli, böyle bir eseri Doğu Türkistanlılara kazandırması, Uygurlara kazandırması, davaya kazandırması çok çok önemliydi. Bundan dolayı tekrar şükranlarımı sunuyorum, tebrik ediyorum ve buraya katılan tüm hocalarımızın değerli dileklerine ben de aynı şekilde amin diyorum. Tekrar tebrik ediyorum. Evet, çok teşekkür ederiz Alimcan. Şimdi bizim panel 2 saat olmak üzere. Onun için arzu ederseniz son bir tur, 1 dakikadan hem öneri, tebrik, eklemek istediğiniz konularda birer dakikalık bir tur yapsak, ondan sonra bitirsek mi diyorum. Çünkü 2 saat olmak üzere. نەبىجان، ئەمدى باشتىن ئاخىر ئاڭلىدىڭلار. ئەسەرگە ناھايىتى يۇقىرى باھا بېرىلدى. ھەقىقەتەن بۇ ئەمگىكىڭلار ئۇيغۇرلار ئۈچۈن چوڭ بىر خىزمەت، ئەمدى تارىخ تەتقىقاتى ئۈچۈن، ئىنسانلىق ئۈچۈن چوڭ بىر خىزمەت. ھەممىنى ئاڭلىدىڭلار، سىلەر نېمە دېمەكچى، ne demek istiyorsunuz? Son turda birer minüttür. كۆپچىلىككە رەھمەت، قەدىرلىك دوستلار، ھەم ئۇستازىم پروفېسسور دىمىترىي ۋاسىليېف، ھەم ئالېكساندىر ۋاسىليېف، شۇنداقلا ۋە باشقا بارلىق دوستلار. دېمەك، بىز ھازىر بۇ تېخنولوگىيەنىڭ ياردىمى بىلەن دۇنيانىڭ جاي-جايلىرىدىن بىرگە ئولتۇرۇپتىمىز-دە. تۈركىيەدىن، موسكۋادىن، ۋاشىنگتون ئەتراپىدىن، ئامېرىكىدىن. ھەممىمىز بىر يەردە. تېخنولوگىيەنىڭ ياردىمى. ئەلۋەتتە، شۇ مۇشۇ تېخنولوگىيەنى ئىجاد قىلغان ئالىملارغا ھەم رەھمەت. مۇشۇ تېخنولوگىيەنى ئىجاد قىلغانلار. ئەگەر ئۇلار بولمىغان بولسا، بىزنىڭ بۇ ئىشىمىز بولمىغان بولار ئىدى. چوقۇم يا موسكۋاغا بېرىش كېرەك، يا ئىستانبۇلغا بېرىش كېرەك، ياكى سىلەر ئامېرىكىغا كېلىشىڭلار كېرەكتى-دە. دېمەك، كەلمىدۇق، ئەمما كۆرۈشتۇق. يىغىن بولدى. بۇ ناھايىتى زور. مانا بۇ ئەنۋەر قادىر دوستىمىز مانا مۇشۇنداق تېخنولوگىيە بىلەن شۇغۇللىنىدۇ-دە، كومپيۇتېر تېخنولوگىيەسى. شۇ. ئەمدى ھەممىڭلارنىڭكى بۇ سۆزلىرى، قىممەتلىك پىكىرلىرىڭلار، ياخشى باھالىرىڭلار مەن ئۈچۈن ناھايىتى زور ئىلھام. بۇ مەن ئۈچۈن ناھايىتى زور بىر بايلىق. مەن سىلەرنىڭ سۆزۈڭلار ئارقىلىق يەنە بىر ياقتىن ئالغاندا ئۆزۈمنىڭ كىملىكىمنى يەنە بىر قېتىم تونۇدۇم. نېمىشقا دېگەندە، ئادەم ھامان ئۆزىنى ئۆزى تونۇمايدۇ. ئىنسان ئەگەر ئۆزىنى ئۆزى ياخشى تونۇسا، ئۇ باشقىچە بولار ئىدى. ئىنسانلار ھېچقاچان ئۆزىنى ئۆزى ئالدىراپ تونۇمايدۇ. باشقىلارنىڭ سۆزى ئارقىلىق تونۇيدۇ. بەلكىم دوستلارنىڭ سۆزى ئارقىلىق تونۇيدۇ، دۈشمەنلەرنىڭ سۆزى ئارقىلىقمۇ تونۇيدۇ. بۈگۈن دوستلارنىڭ سۆزى ئارقىلىق ئۆزۈمنى تونۇدۇم. ئۆزۈمنى تونۇدۇم. بەلكىم مېنىڭ بۇ كىتابىم بەلكىم نۇرغۇن ئادەملەرنى رەنجىتىشى مۇمكىن. بەلكىم بەزى كۈچلەرنى رەنجىتىشى مۇمكىن. بەزى دۆلەتلەرنى رەنجىتىشى مۇمكىن. چۈنكى بۇ بەرىبىر تارىخ، بىز ئىدېئولوگىيىسىز، يەنى ھېلىقى تەرەپسىز يازىمىز دەيمىز، بەرىبىر ئۇ بىر ئىدېئولوگىيە بىلەن باغلىنىدۇ. نېمىشقا دېگەندە، بۇ تارىخنىڭ ئۈستىگە ئۇيغۇر دەپ يېزىلغانلىقى ئۈچۈن، ئۇيغۇر ئومۇمىي تارىخى دەپ يېزىلغانلىقى ئۈچۈن، بۇ چوقۇم بىر ئىدېئولوگىيەگە تەبىئىي ھالدا باغلىنىدۇ. سەۋەب نېمە دېگەندە، بىزنىڭ تارىخىمىز باياتىن دوستۇم ئەركىن ئېيتتى ۋە باشقىلار ئېيتتى. ھەممەيلەن ئېيتقاندەك، ئۆمەر خوجىمىز ئېيتتى، قونۇرئالىپ خوجىمىز ئېيتتى. ھەممەيلەن ياخشى ئېيتتىڭ، ئالىمجان ئەپەندىلەر ھەممىمىز. بىزنىڭ تارىخىمىز ئۇزۇن مەزگىل ئاساسلىقى خىتايلار تەرىپىدىن يېزىلدى-دە. ئۇ تارىخ بىزنىڭ خەلقىمىزگە تېڭىلدى. ھەم 2000-يىللارنىڭ ئوتتۇرىلىرىدىن باشلاپ، بۇ بىز ئامېرىكىدا بۇ شىنجاڭ قۇرۇلۇشى پروجېكتى دەپ بىر ئەسەر يېزىلىشقا باشلىغاندىن كېيىن، خىتايلار بۇ ئەسەرگە باشقىچە كۆز بىلەن قاراپ، بۇ بىر ئىلمىي ئەسەر، ئەسلى ئىلمىي ئاكادېمىك تەتقىقات ئەسەر. مەن شۇنىڭ ئىچىدە قاتناشقان 17 ئادەم بىلەن بىرلىكتە. ئۇلارمۇ شىنجاڭ تەتقىقاتى دەپ بىر لايىھىنى باشلىغان. ئارقىدىن كېيىن بىلىشىمىزچە، ئۇلار شىنجاڭ ئومۇمىي تارىخى ناملىق بىر كىتاب يېزىشنى باشلىغان. يەنى بۇنىڭغا ھۆكۈمەت زور مەبلەغ ئاجراتقان، زور كۈچ ئاجراتقان، نۇرغۇن كۈچلەرنى ئاجراتقان. شۇنىڭ بىلەن ئاخىرى بۇ 14 توم ۋە قوشۇمچە باشقا توملىرى بىلەن بولۇپ، 40 نەچچە كىتاب يېزىپ چىقارغان، ھازىر يەنە يېزىۋاتىدۇ. ئەلۋەتتە، بۇ بىر دۆلەتنىڭ، بىر ھۆكۈمەتنىڭ كۈچى بىلەن يېزىۋاتقان بۇ شىنجاڭنىڭ ئومۇمىي تارىخى. بۇ مەن پەقەت يالغۇز بىر ئادەمنىڭ يازغان ئۇيغۇر تارىخى. ئۇ 14 توم، مېنىڭكى 12 توم، بەلكىم 13 توم، بەلكىم ئەركىن دېگەندەك 20 توم بولۇپ كېتىدۇ. ئەمما ھازىر تەييارسى مانا مۇشۇ يازدىم. دېمەك، بۇ بىر ئادەمنىڭكى ئەمدى ھەرىكىتى، كۆرۈشى. نېمىشقا دېگەندە، بىزنىڭ خەلقىمىز، بىزنىڭ مىللىتىمىز ئەنە شۇنىڭغا موھتاج. مۇھەممەد ئىمىن بۇغرادىن كېيىن، تۇرغۇن ئالماستىن كېيىن ئۇيغۇرلاردا بۇنداق بىر چوڭ ھەجىملىك كىتابنى يېزىش ئىمكانىيىتى بولمىدى. بىزدە نۇرغۇن قابىل، تالانتلىق ئادەملەر بار. نۇرغۇن ۋاقىتلار كەتتى. ئەمما مەن ئويلىدىمكى، كۈتۈپ تۇرساق بولمايدۇ. ئەمدى كۈتسەك بولمايدۇ. چوقۇم يېزىلىشى كېرەك. كۈتمىسەك، يەنە كۈتسەك، بەلكىم 20-ئەسىر ئۆتۈپ كەتتى، 21-ئەسىرمۇ ئۆتۈپ كېتىشى مۇمكىن. يېزىش كېرەك دېدىم. شۇنىڭ بىلەن باياتىن بۇ قوڭۇرئالىپ خوجىمىز ھەم ئۆمەرقۇل خوجىمىز ئېيتقاندەك، ئۆزۈمنىڭ خىزمىتىم بار 8 سائەت. 8 سائەت خىزمىتىمنى قىلىپ بولۇپ، يەنە ئۆيۈمگە قايتىپ ئۇخلىشىم كېرەك، تاماق يېيىشىم كېرەك. لېكىن مەن قالغىنىغا يازىمەن يەنە. شەنبە، يەكشەنبە دېگەن ۋاقىتلار يوق ماڭا ئادەتتە. شەنبە، يەكشەنبىدە مانا دوستۇم ئەنۋەر بېرىدۇ، بىزنىڭ بۇ يەر بىلىدۇ، بۇ يەردە پانېرا برېد دەيدىغان جاي بار، چاي ئىچىدىغان جاي. مەن شەنبە، يەكشەنبىلەردە شۇ يەردە كوفې ئىچىپ ئولتۇرۇپ، ئادەتتە كۆرىمەن، ماتېرىيال كۆرىمەن، يېزىقچىلىق ئويلايمەن، نەرسىلەرنى ھەم بەزى نەرسىلەرنى شۇ يەردە يازىمەن، بەزى ئۆيدىكىنى يازىمەن. قىسقىسى، ۋاقىتلار شۇنداق كونترول قىلغىلىق. بىزمۇ كىچىك بالا ئىدۇق. مانا ساشا ئالېكساندر ۋاسىليېف دېدى، مەن كىچىك ۋاقتىمدا كۆردۈم دەپ. 7 ياشتا كۆرگەنتىم، ھازىر ساشامۇ چوڭ ئادەم بولدى، بۈيۈك ئادەم بولدى. مەن ھەم ھازىر چوڭ ئادەم بولدۇم-دە. يېشىمىز يەنە نەچچە يىلدا، خۇدا نېسىپ قىلسا، 60 ياشقا كىرىمىز. چۈنكى ھايات ئۆتىدۇ، ئەمما يېزىش كېرەك، ھەرىكەت قىلىش كېرەك. ئىنشائاللا بۇنى يازدۇق. سىلەرگە كۆپ رەھمەت، ناھايىتى تەسىرلەندىم. بۇ مەن ئۈچۈن زور بىر ئىلھام، زور بىر مۇكاپات، زور بىر تەقدىر. مانا بۇ مۇكاپات، بۇ تەقدىر، بۇ ئىلھام بىلەن مەن باشقا ئەسەرلەرنى يازىمەن. باشقا ئەسەرلەرنى يازىمەن، داۋامىنى پۈتتۈرىمەن. خەلقىمىز ئىنشائاللا بىزنىڭ مۇشۇ ئەسەرلەرنى ئوقۇيدۇ، پايدىلىنىدۇ. ئەلۋەتتە، بۇ مېنىڭ بىر ئادەمنىڭ كۈچى، بىر ئادەمنىڭ ئەقلىي كۈچى. بۇ ئەسلى ئونلىغان، يۈزلىگەن ئۇيغۇر ئالىملىرى بىرگە ئولتۇرۇپ يېزىپ چىقىدىغان ئەمگەك. لېكىن ئۇنى كۈتۈپ ئولتۇرساق، ئۇ بولمايدىغاندەك قىلىدۇ. شۇنىڭ ئۈچۈن مەن يازدىم، قالغىنىنى داۋاملاشتۇرۇش، ھەممىمىزنىڭ تېخىمۇ بۈيۈك، كۈچلۈك ئەسەرلەرنى يېزىش بىزنىڭ ئالدىمىزدىكى ئىشلار. كۆپچىلىككە رەھمەت. كۆپ رەھمەت، دوكتور نەبىجان تۇرسۇن ئەپەندى. بەزەن ئامېرىكا ۋاقتى كېچە 3تە تېلېفون قىلىدۇ. نەبىجان، مەن ھەيران قالىمەن، بۇ ئۇخلىمىدىڭىزمۇ بۇ سائەتتە دېسەم، ياق، ئۇخلىمىدىم دەيدۇ. ھەقىقەتەن بىز شاھىت، ئۇ نەبىجان دېگەن كاھۋېغىمۇ بارغان بىز، ئۇ كاھۋېخانىغا. Gerçekten çok büyük bir emek sarf etti Nebican. Bunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz bu alanda çalışıyoruz. O kadar kitap yazmak kolay değil. Gerçekten tekrar tebrik ederiz. ئەنۋەر قادىر ئۇيغۇر ئەپەندى، ئەمدى سىزمۇ ئاڭلىدىڭىز. ھازىر ھەممەيلەن بىر باھا بېرىپ ئۆتتى. سىز ئەڭ ئاخىرىدا بىر مىنۇتلۇق نېمە دېمەكچىسىز؟ باياتىن نەبىجان دەپ ئۆتتى، مانا شۇ پانېرا برېد. نەبىجاننى بەزى تېلېفون قىلىپ ئالالمىساق، ئۆيگە بارماي، پانېراغا بىرگە بارساق، شۇ يەردىن تاپاتتۇق. بۇرۇن فېرفەكستە ئولتۇرىدىغان ۋاقتىدا، ھازىر ئەمدى كۆچتۇقۇ، يەنە بىر ئۆيگە كۆچتى. دېمەك، نەبىجاننىڭكى ئەمدى بۇ باياتىن باشقا پروفېسسورلار، دوكتورلارمۇ دەپ ئۆتتى، بۇ تارىخىي ئەھمىيىتى ناھايىتى زور. چۈنكى ئۇيغۇرنىڭكى ھېچقانداق بىر خىتاينىڭ چەكلىمىسى بولمىغان شارائىتتا، ئەركىن ھالەتتە، ئۆزى ئىلمىي ھالدا يېزىپ چىققان بىر كىتاب ئەمدى. بۇ 12 توملۇق كىتابنى يېزىش ناھايىتى بىر چوڭ بىر ئەمگەك. باياتىن نەبىجان دېگەندەك، ئەسلى بۇ بىر تارىخ تەتقىقات گۇرۇپپىسىنىڭكى، بىر دۆلەتنىڭ بىر قىلىدىغان ئىشى. بىراق بىزنىڭ بۇ شارائىتىمىز بولمىغان بولغاچقا، نەبىجان بۇنى ئۆزى باياتىن دېگەندەك كېچە-كۈندۈز دەپ ئولتۇرۇپ، پانېرا برېد دېگەن كافېخانىدا ئولتۇرۇپ، ھەپتە ئاخىرلىرى، كەچلىرى بۇنى يېزىپ چىقتى. ئەلۋەتتە، بۇ بىر پەخىرلىنىشقا تېگىشلىك، ئۇيغۇرلار بىر رەھمەت دېيىشكە تېگىشلىك بىر ئىش ئەمدى. بىزنىڭ تارىخىمىزدا قالىدىغان بىر ئىش. تارىخ تەتقىقاتى، باياتىن مەن دېگەندەك، بۇ ناھايىتى كۈچلۈك ئىلمىي ئاساس تەلەپ قىلىدىغان، ماتېرىيال تەلەپ قىلىدىغان، سورس تەلەپ قىلىدىغان بىر خىزمەت ئەمدى. بۇنىڭ ئۈچۈن ئىزدىنىشمۇ ناھايىتى مۇھىم. نەبىجان بۇنىڭكى ئۆزىنىڭكى رۇس تىلىدىكى، خىتاي تىلىدىكى ۋە باشقا تۈركىي، ئوتتۇرا ئاسىيادىكى تۈركىي مىللەتلەرنىڭ تىلىدىكى ھەم ئىنگلىز تىلىدىكى بۇ ئارتۇقچىلىقى بىلەن بۇنى بىر مۇكەممەل يېزىپ چىقتى دەپ قارايمەن. قالغىنى خۇدا بۇيرۇسا، نەبىجان بۇندىن كېيىن بۇنىڭ توختاپ قالمايدۇ. بۇ نەبىجاننىڭ ۋەزىپىسى، خۇدايىم نەبىجانغا ئاتا قىلغان بىر ۋەزىپە. مەن دېگەندەك، نەبىجان بۇنى يېزىپ نېمە قىلمىسا، ئۇ دۇنيادىمۇ خۇداغا جاۋاب بېرەلمەيدۇ، پەرىشتىلەرگە جاۋاب بېرەلمەيدۇ. چۈنكى نەبىجانغا بېرىلگەن بۇ ئىقتىدار نەبىجاننى بۇنى يېزىشقا بۇيرۇيدىغان بىر ئىقتىدار. بۇنى ئۆزى بىلەن بىللە ئېلىپ كەتسە، ئۆزىمۇ جەننەتنىڭ ئالدىدا سوراققا تارتىلىپ قالىدۇ. شۇڭا نەبىجان داۋاملىق يازىدۇ، ئۇنىڭغا مەن ئىشىنىمەن. قالغىنىنى بىز رىغبەتلەندۈرىمىز. ئايالىنىڭكى بۇ تولۇق قوللىشى بار، مۇھەببەتكىمۇ رەھمەت ئېيتىمەن. ھەم ئامېرىكىدىكى بارلىق مۇشۇ كىتابنىڭ چىقىشىغا، سېتىۋېلىشقا چاقىرىمەن دوستلارنى. بۇ پەقەتلا بىر نەبىجاننىڭ كىتابى ئەمەس، بۇ ئۇيغۇرنىڭ كىتابى. شۇڭا بىر ئۇيغۇر تارىخىنى يېزىپ چىققان بىر ئادەمنىڭ كىتابىنى، ئۇنى قوللىساق، ئۇنى سېتىۋالساق، ئۆيىمىزگە چىرايلىق تىزىپ قويساق، بۇ ھەم ئۆزىمىزنىڭ بالىلىرىمىزغا، بولۇپمۇ چەتتە ياشاۋاتقان شارائىتىمىزدا ئۆزىمىزنىڭ بالىلىرىغا بىر ئۇيغۇر تارىخىنىڭ 13 توملۇق كىتابىنى بىر كىتاب تەكچىسىگە تىزىپ قويساق، بۇ بىر پەخىرلىنىدىغان بىر ئىش. ئىككىنچىدىن، نەبىجانغا بولغان بىر ھۆرمەت ھەم نەبىجانغا بولغان بىر قوللاش. شۇڭا نەبىجاننى تەبرىكلەيمەن قايتا بىر قېتىم. ئۇيغۇر خەلقىمنى تەبرىكلەيمەن. رەھمەت، نەبىجان. رەھمەت. Evet, Enver Bey'e çok teşekkür ediyorum. Tabii bu Uygur tarihi genel Türk tarihinin ayrılmaz bir parçası. Hem Türk tarihi bu. Dolayısıyla her Uygur'un evinde bir tane bulunsun. Türk dünyasına, Türk tarihine gönül vermiş bütün arkadaşların birer tane edinmesi şart diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Evet, hocam, Profesör Doktor Dimitri Vasilyev, siz Türkolojinin duayenisiniz. Çok eserleriniz var, öğrencileriniz, dünyanın çeşitli yerlerinde yetiştirdiğiniz böyle öğrencileriniz var. Siz ne demek istersiniz hocam? Biz yeni ciltleri bekliyoruz Nebican'dan. Evet. Ve şey, ben ümit ediyorum ki o yalnız Doğu Türkistan Cumhuriyeti'nin tarihi değil, daha geniş bakışı da yapacak ve daha eski kaynakları eleştiri bakışta araştıracak. Ve şey, arşivlerimize hoş geldiniz. Teşekkürler. Evet. İyi günler. Çok teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederiz Sayın Hocam. Evet, Profesör Doktor Konuralp Ercilasun Bey, siz ne demek istersiniz? Galiba mikrofonum kapalıymış. Açtım şimdi. Evet, Nabican Bey'in kadim dostu Enver Bey sürekli Nabican Bey'e demiş ki, eğer sen bu ilmini işe yaratmazsan, ortaya bu ilmini çalıştırmazsan, ileride Allah'ın huzuruna çıktığında bir cevap veremezsin demiş. Enver Bey'e de onun için teşekkür ederiz, bu teşviki için. Şimdi ilim aslında bize böyle bir yük yüklüyor. Madem ki biliyoruz, madem ki çeşitli yeteneklerimiz var bu konuda, yani kendimizi bu yönde yetiştirmişiz. İşte dil bilmek veya tarihçi olmak gibi. Başka bir meslekte olsaydık bizim görevimiz o mesleği en iyi bir şekilde yapmak olacaktı. Yani çiftçi olsaydık en iyi bir şekilde buğday yetiştirmekti bizim görevimiz. Veya başka bir şey olsaydı o olacaktı. Ama şimdi ilimle uğraşınca bu bizim omzumuza bunu etrafa yayma gibi, bilgiyi aktarma gibi bir yük yüklüyor. Ve bu ağır bir yük. Hafif de bir yük değil. Üstelik bir de örneklerini de görünce şimdi, biraz evvel Ömer Hoca söyledi, Nabican Bey dedi, bayrağı yukarı kaldırdı dedi. Şimdi Nabican Bey'de biz ilmin nasıl ortaya konduğunu gördük. Şimdi dolayısıyla biz de aynı şekilde bunu ortaya koymamız lazım. Bize de bir örnek oluyor bu anlamda. Bunu söylemek istiyorum. Bu açıdan inşallah yeni yeni çalışmalara, yani başkalarının da çalışmalarına yol açar. Dediği gibi Ömer Bey'in çıtayı çok yükseğe koydu ve Hepimiz de bunu örnek almalıyız diye düşünüyorum. Evet, çok teşekkür ederim Profesör Doktor Konuralp Ercilasun Bey. Şimdi Profesör Doktor Alimcan İnayet bir hem sınıf arkadaşı olarak hem bir ilim insanı olarak ne demek istersiniz? كۆپ رەھمەت. مەن ئاۋازىم كېلىۋاتامۇ؟ ھە، تامام. مەن نەبىجاننىڭ كىتابىغا بېرىلگەن باھالارنى ئاڭلىدىم، ناھايىتى ياخشى، ھەممىسى ناھايىتى ئىجابىي بېرىلگەن باھالار، يۇقىرى باھالار. مەنمۇ ئوخشاش بىر كۆرۈشتە. ئەمدى ئاخىر دەيدىغان بىر تەكلىپىم بار. بۇ 12 توملۇق بۇ تارىخنىڭ چوقۇم باشقا تىللارغىمۇ تەرجىمە قىلىنىشى لازىم. ئالدى بىلەن تۈركچە تەرجىمە قىلىنىشى لازىم. تۈركچە تەرجىمە قىلىش ئۈچۈندە تۈركىيەدە بىر تەرجىمە گۇرۇپپىسى شەكىللەندۈرۈپ، مۇشۇ ياش تارىخچىلىرىمىز، ئوقۇغۇچى، دوكتورانت ياكى بولمىسا ماگىستىر ئوقۇۋاتقان ئوقۇغۇچىلىرىمىز، بۇلارغا ھەممىسىگە مۇشۇ ئىش تەقسىم قىلىپ، بۇ كىتابنى بىر ئان ئەۋۋەل شۇ تۈركچىگە، تۈركىيە تۈركچىسىگە تەرجىمە قىلىش ئىشىنى باشلىشىمىز لازىم. بۇ ئىنتايىن مۇھىم. ئىنگلىزچىگە تەرجىمە قىلىنىش لازىم، رۇسچە تەرجىمە قىلىنىش لازىم. تەبىئىيكى، بۇ ئاسان ئەمەس، ئەمما بۇ ئۇزۇن بىر ۋاقىت ئېلىشى مۇمكىن. تەشكىلاتلىرىمىز بۇ ئىشنى دەستەكلىشى لازىم، قوللىشى لازىم. بولۇپمۇ بۇ بىراز ئىقتىسادىي تەرىپى بولغان بىر چوڭ بىر مەسىلە. ئىقتىسادىي جەھەتتىن دەستەكلەيدىغان، قوللايدىغان تەشكىلاتلىرىمىز، ساخاۋەتچى بايلىرىمىز بولسا، بۇ ئىشنى ئەمەلىيلەشتۈرگىلى بولىدۇ دەپ قارايمەن. بىزنىڭ تۈركىيەدە مۇشۇ ياش، مۇشۇ تارىخ ساھەسىدە ئوقۇۋاتقان ئوقۇغۇچى بالىلىرىمىز بار، ئوقۇغۇچىلىرىمىز بار، تارىخقا قىزىقىدىغان ياشلىرىمىز بار. بۇ بالىلارنى تەشكىللەپ، بۇ كىتابلارنى تەرجىمە قىلدۇرۇشىمىز لازىم دەپ ئويلايمەن. يەنە بىرسى، ئەلۋەتتە، بۇ 12 توملۇق كىتاب ناھايىتى چوڭ ئەمدى. بۇنى بىر قولغا ئالغان ئادەم بىراقلا ئوقۇيالمايدۇ ئۇنى. شۇڭا مەن بۇرۇنقى بەزى تارىخچىلارنىڭكى نېمىسىگە قاراپ باقتىم، چوڭ ھەجىملىك كىتابلىرىغا. ئەڭ ئاخىرىدا بۇلار پۈتۈن كىتابلارنىڭكى جەۋھىرىدىن تەشكىل تاپقان بىر ئۆزەت، بىر قىسقىچە يەكۈنلەنگەن بىر جىلد بولىدىكەن ئەمدى. شۇڭا، ئەلۋەتتە، كەلگۈسىدە بىر كۈن بۇ 12 تومدىكى ئەڭ جەۋھەرلىك قىسىملارنى توپلاپ، يەكۈنلەپ، ئۇنى ئايرىم بىر توم قىلىپ بېسىلسا، خەلقىمىزمۇ ئۇنى ناھايىتى شۇ يەردىن ئوقۇپ، پۈتۈن ئەسەرنىڭكى مەزمۇنىدىن ۋاقىپ بولالايدۇ دەپ ئويلايمەن. ئۇ، ئەلۋەتتە، بۇ كېيىن قىلىدىغان ئىش. ھازىرچە مۇشۇ تەرجىمە ئىشىنى بىر باشلىشىمىز لازىم دەپ ئويلايمەن. كۆپ رەھمەت، تەكرار تەبرىكلەيمەن. كۆپ رەھمەت. Evet, çok teşekkür ederiz Alimcan. Doçent Doktor Aleksandr Vasilyev, siz son olarak ne demek istersiniz? Ben tekrar değerli abimi Nabican'ı tebrik etmek isterim. Ve eminim ki bu gibi karşılaştırılmalı tarih araştırmaları çok önemlidir. Çünkü çok meyve getirebilir. Aynı zamanda eminim ki bu eser çok önemli olacak ve çok büyük yankı uyandıracak. Biz Nabican ile bazı Rus araştırmalarını konuştuk birkaç yıl önce. Bu konu üzerine çıkan Rus çalışmaları, kitapları, bazı kitapları onunla konuştuk. Ve gerçekten Doğu Türkistan Cumhuriyeti gelince birçok boşluk ve bilinmeyen şey var. Ve Rusya'da bu konu üzerine birçok söylenti, yani dedikodu var. Mesela Nabican çok iyi biliyor bu şey, Stalin nükleer bombası ile ilgili ve aynı zamanda Doğu Türkistan ile ilgili hikaye. Bunun için yeni bir tarih, tarafsız bir tarih yazmak için bu gibi araştırmalar çok önemlidir. Tekrar Nabican'a başarılar dilerim ve umarım ki bu çok önemli eser Türkçe'ye ve Rusça'ya tercüme edilecek. Teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederiz. Doçent Doktor Ömer Kul Bey, siz ne demek istersiniz? Ben de tekrar Nebican Bey'i tebrik ediyorum. Bu akşam burada çok değerli dostlarla, hocalarla beraber olmanın mutluluğunu yaşadım. Hepsine ayrı ayrı, hepinize ayrı ayrı. Bunun için de teşekkür ediyorum. Ben sabırsızlıkla Nebican Bey'in çalışmasını bekliyorum. Abdülcelil Bey'de varsa en kısa zamanda bir tane ondan alacağım. O anlamda hani döneminde çalışmış birisi olarak neyi eksik bıraktık, neyi daha iyi mukayese edebiliriz noktasında. Benim de çalışırken ya şu konuyla ilgili bir şey bulamadık, acaba bunun sonu nereye varır diyeceğimiz hususlarda ben inanıyorum ki Nebican Bey'in çalışmasından çok istifade edeceğiz. Mesela sabırsızlıkla bekliyorum, hatta mümkünse söyleyebilirse, bu çalışmada Üç Efendilerle ilgili bir şey var mı? Varsa onu özellikle hemen okumak, bakmak isterim o konuya. Alihan Töre ile ilgili, Osman Batur'la ilgili, Sovyet Rusya'nın milli ordu içerisinde görevlendirmiş olduğu kendi subayları var malum. Onlarla ilgili ayrıntıları açıkçası çok merak ediyorum. Bu anlamda takdirlerimi, teşekkürlerimi bir kez daha ifade ediyorum. Okuyanı çok olsun, istifade edeni çok olsun. Bir yol açmıştır. Üzerine koyularak devam edilecektir. Tekrar tebrik ediyorum. Evet, çok teşekkür ederiz. Doçent Doktor Erkin Ekrem Bey, siz ne demek istersiniz? Tekrar merhabalar. Evet, tarihimizde daha çok şeyler var. Aydınlanmamış olan sorunlar var. Bunları tek tek çözmek lazım. Ama Nebican gibi bu vasıfa sahip olan insanlar bundan sonra var mı yok mu bilmiyorum ama şu tarihimizdeki bazı sorunları çözme konusunda Nebican'a da çok ağır vazife düşüyor. Demin de Ömer Hocam da söyledi, bu Alihan Töre niye götürüldü diye. Aslında ben Nebican ile sohbet ettiğimiz o dönemlerde bunu Sovyetler arşivinden bulmuş. Hatta bu Alihan Töre'ninki lakabı da Sadık'mış. Ve ilgili bazı belgeleri aldı. Fakat örneğin o 49'daki uçak kazası mı yoksa suikast mı? Bu hakkında belgeler çok yok. Belki bir gün Nebican bunu bulur. Mesela bu şey, Amerika 43'te Doğu Türkistan'da konsolosluk kuruyor da sadece tek sebep ile mi? Yani Çinlilerin davetiyle mi? Başka nedenler var mı yok mu? Buna hem Amerika hem Rus hem Çin, üç taraftan kaynaklardan bularak buna da bir yorum yapılması gerekiyor. Bunun gibi birçok problemler var. Daha çözülmüş değil. İnşallah şu kabiliyeti, şu bilgisiyle, demin dediğim şu vasıflarıyla birlikte Nebican bu meselelerin bir kısmını çözerse, ki hepsini çözerse daha iyi. Çözerse bundan sonraki gerek Doğu Türkistanlılar için gerek Türk dünyası olsun çok büyük katkıda bulunacağına da eminim yani. Dolayısıyla tekrar tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, çok teşekkür ederiz Erkin. Alım Can Buğda Bey, siz ne demek istersiniz son konuşmacı olarak? Ben tekrar Nebican Bey'e teşekkür ediyorum. Bu kadar hacimli eseri Doğu Türkistanlılara kazandırdığı ve Türk dünyasına kazandırdığı için. Benim de hep ister 1933'teki İslam Cumhuriyeti'nin işte daha sonra Cumhurbaşkanı olan Hoca Niyazi ile Rusların bir anlaşma yaparak Cumhuriyeti ortadan kaldırmaya yönelik işte bazı bilgiler, belgeler var. Yani bunun işte Rusya tarafından nasıl okunuyor? Ve bir de aynı şekilde 1944'te Ali Han Töre Cumhur Reisi Rusya'ya, Orta Asya'ya götürme olayları var. Bunu hep merak etmişimdir. İnşallah bu eserde bunlara cevap buluruz. Tekrar bu eserin Uygur halkına, Doğu Türkistan davasına ve Türk dünyasına hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Tekrar Doktor Nebican Bey'e teşekkür ediyorum. Evet, çok teşekkür ediyoruz. İki Cumhuriyeti Anma Günü ve Doktor Nebican Tursun'un Uygur Umumi Tarihi adlı kitabı tanıtma toplantısı burada sona erdi. Bu toplantıya katılan bütün hocalarıma ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum Uygur Enstitüsü adına. Ayrıca bu toplantı çok güzel bir toplantı oldu bana göre. Bu Doğu Türkistan tarihindeki pek çok soruların bu kitaptan bulunabileceğini hem Doktor Erkin Ekrem olsun hem Nebican Tursun olsun, pek çoğu bunu vurguladı. Dolayısıyla hemen bu kitaptan birer tane edinmesini istiyorum. Biz bu toplantıya şöyle bir manşet atıp bitirelim. Doğu Türkistan, Doktor Nebican Tursun, iki cumhuriyetin kuruluşunun bu yıl döneminde bu kitabıyla Uygur tarihine kalın harfle yazılmıştır. Büyük bir hizmet etmiştir. Hocasının söylediği gibi bunun yenilerinin çıkmasını, en kısa zamanda neşredilmesini bekliyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Herkese, herkese saygılar, sevgiler. Allah'a emanet. Allah'a emanet. İyi günler. İyi bakın. Rahmet. Çok teşekkür ederim.